Newydd, o'n i'n gwylio y Seintiau'n chwalu'r Bari pan wythnos diwethaf o 4-1. Pa fath o neges oedd hwnna i weddill y gyngrair? Wel, yn gwylio'r gêm yna, oedd hi'n teimlo fel rhyw noson arwydd o cael. Noson fysa ni'n sbio nôl mewn rhai misoedd tuag at diwedd y tymor yn meddwl, honna oedd y noson, nathon ni wirioneddol sylwi, mae hein di clicio. A mae'r Seintiau Newydd, pa maen nhw yn clicio, maen nhw'n beryg bywyd. Mae'r rhediad, sa'n nhw'n gallu mynd o rwan tan diwedd y tymor yn ddigiro. Dyna pa mor dda maen nhw'n medru bod. Ond mae o fyny'r gweddill rwan, ffeindio ffordd o wneud yn siŵr bod y bwlch ddim yn mynd dim uwch, ac wrth gwrs mae'r cyffel a blaen eraill yn gobeithio fydd Met yn gwneud ffafr iddyn nhw heno. Maen nhw'n camu'r cae heno, y Seintiau, di ennill 7 allan o 8 ym mhob cystadleuaeth, a hefyd penwythnos diwethaf, Caerdydd oedd heb golli yn colli yn erbyn y derwyddon. Felly'r Bala sy'n ail, maen nhw'n chwarae gilydd heno, Caerdydd a'r Bala. Ni'n clywed bod y Bala ar y blaen yn y gêm yna. Johnny Spittle di sgorio yn erbyn i gyn-glwb. Mae'n teimlo eto fel cyfnod arwydd o cael. Yndi, a dwi'n mynd i sibrwd hyn, Dylan. Dwi'n gwybod os mae pawb yn ymwybodol. Mae'r Bala wedi curo 5 gêm yn olynol. 6 os maen nhw'n dal gafal ar y fuddugoliaeth yna yn erbyn Caerdydd heno. Felly ar y funud, nhw ydy'r agos atyn nhw, ac o safbwynt o chwaraewyr sydd ganddyn nhw yn eu carfan nhw, a falle nhw ydy'r tîm gorau, y tîm allydd wthio'r Seintiau Newydd, ond da ni weld bob wythnos yn newid y meddyliau. Caerdydd un wythnos, y Bari wythnos wedyn, pwy sy'n gallu sticio efo hein, oherwydd mae hein yn wych. Reit, beth sydd wedi digwydd i Met Caerdydd na'r cwestiwn nesaf? 9 gêm heb golli ar ddechrau'r tymor. Yn sydyn, wedi colli 6 allan o 8, felly beth yw'r broblem? Mae'n gallu bod mor syml a hyder. Chwaraewyr weithiau'n gallu cael rhyw habits drwg, ond yn ôl y sôn, mae Met yn chwarae'n dda, ond rhyw gamgymeriadau sydd yn gostus. A be da ni'n wybod heno ydy, os fydd yna gamgymeriadau, mi fydden nhw'n cael eu cosbi. Felly fydd y dyn yma, falch o weld Christian yn hollach, yn ôl, yn rheoli dîm. Fydd o'n gobeithio am berfformiad perffaith gen i chwaraewyr. Dyna ni, clywch, braf gweld Christian Edwards yn ôl wrth ochr y cae gyda Met Caerdydd. Maen nhw'n gobeithio bydd rhywbeth yn newid iddyn nhw o ran y Seintiau Newydd. Dim byd yn newid nag oes ar ddiwedd y ddegawd. Fel nes i ddweud, sy'n amheuaeth pwy yw tîm y ddegawd. Ewn ni fyny i'r pwynt sylwebu. Cofiwch am sylwebeth yn Saesneg hefyd. English language commentary is available on the red button. Tommy Morgan and Bryn Thomas waiting for you there. Ewn ni fyny i'r pwynt sylwebu fan hyn i'r uchelfannau at Malcolm Allen a Nick Parry. Diolch Dylan, noswaith dda bawb ydy mae'r ceiliog yn ôl ar ben y domen. Fanna mae'r Seintiau fel yr angel ar ben eich coeden chi. Gobeithio gwni gracer o gêm a mae yna 2 newid. Un ym mhob tîm a Simon Spender yn dod mewn i'r amddiffyn yn lle blaen. Hudson's di cael ei anafu ac yn hi Met Caerdydd. Mae'n braf gweld Dylan Rhys yn ei ôl a McCarthy yn colli le ac yn symud i'r fainc. Ia, na chi ddyn, na chi chwaraewr, nath yn ôl dy bas o'r safon yr uwchgyngraedd yn Lloegr wrth wytha gan y dyn yma i un o'n eto Sgorio. 15 o gol tymor dwytha, 100 o gema mewn chwarae yma heno yn y nosiad fo ac y dyn yma Dylan Rhys a maint mae wedi golli fo yn yr amddiffyn. Anaf ofnadwy, mynd falle nes 5 wsos, methu llawer o gema ar yr hediad llithrig yma, mae Met Caerdydd fod angen, felly angen Dylan Rhys yn ôl y tîm. Y gic gynta i'r ymwelwyr gan Miles Davies. A mae'n edrych fel tas ydy'r hewin gorn yma. Ond dyna ydy'r olwg, dyna'r wedd ar y maes yma o dan y llif oleuadau. Ac mae yna ryw deimlad y gallai hon fod yn noson anodd iawn i'r ymwelwyr, fel oedd Owain Tudur-Jones yn ei grybwyll. Yr un teimlad sydd bod peiriant y Seintiau yn sydyn, yn rhedeg yn llyfn, yn rhedeg yn esmwyth, bod y pesychu ar ben yn yr injan. Ac Nembad yn sefydlu hun yng nghanol y cae nawr. Pwy fydd yn dal anwyd ar y noson yma Miles Davies. Ydy'r hif 6, dim llosedd a dyma'r dyfarnwr o ben ar lag, Tom Owen, 27 oed ydi o. Ia, siarad efo Christian Edwards cyn y gêm a maen nhw'n mynd efo trin y cefn heno, lle maen nhw'n cael gymaint o hwyl yn chwarae yn erbyn y Seintiau. Di'r Seintiau ddim di curo Met Caerdydd mewn 5 gêm, 4 gyfartal, ac Met Caerdydd di curo 1. Felly trin y cefn wedyn Dylan Rhys un ochr,
A dyn ni'n gweld Joel Evans i lawr yr ochr arall. Un yn eisiau yn gael cael Cosby, wedyn y ddau ymlaen o Elliot Evans a Miles Davies. A Lam yn chwarae fyny y llinell flaen. Fuller yn chwilio am Evans. Ac Miles Davies i mewn ar tro hwnnw. Mae'r gic yn cael ei hildio. Harrington sy'n cael ei gosbi. Y system arferol gan y Seintiau Newydd, 4 yn y cefn, 2 yn eista. Ond Harrington yn cael ei symud i fewn, hyn o fod Spender yn ôl yn y tîm. Ond nath ni weld Will Evans, fydd o'n chwarae fel blaenwr. Dwi'n gwybod mae'n licio syrthio fewn i ganol gau, ond mae gen fo Lam yn gymorth iddo fo. Rhaid nhw fod i'w 10-15 lladd o ddiwrth i gilydd i nhw'n cael cyd chwarae. Rhys yn twyllo. Nembad yn ôl yn cynorthwyo. Drobl. Mae yna dawelwch rhyfedd yma. Oes, mae'n ei weld gwych bob tro, mae'n hyn yn wahanol i bob man arall, ond ti'n meddwl fel yna pen campwyr ydyn nhw. Ac maen nhw, nath ni weld sy'n dwytha, dim just fflachau mewn gêm, ond cysondeb o 20 munud. Oedden nhw werth i wylio efo syniadau. Ond mae Mets bob tro yn dîm sy'n anodd i'w dorri lawr, ac efo heno, chwarae 3 yn y cefn, mae'n mynd i fod yna gofyn cwestiynau gwahanol o'r Seintiau. Ie, pa feddyliwch chi? Mae'r 3 munud ac 20 eiliad mae wedi cael ei chwarae yn hanner y Seintiau'r cae. Lewis. Lam oedd yn cam sefyll. Mae'n bwysig i Met ydy bod nhw'n upsetio y Seintiau Newydd. Dyna sy'n bwysig. Ydy gwneud yn siŵr, wel sy'n wrthos dwytha yn y bari, pa mor dda di'r Seintiau. Y bedd yn cael ei rhai. Gad Elliot Evans mewn at Will Evans. A wyddoch chi be, oedd Jordan Lam ddim cweit mor effro falle a dyle fod i bod, neu falle mae'n nid cweit digon ymosodol oedd o. Ond oedd hwnnw'n symudiad da gyda'r ymwelwyr. Oedd hi'n gret y symudiad trwy ganol cae, Elliot, gwych o bas gan y fo, tu mewn i'r amddiffynwr, y groesiad, ti'n gwybod, o'n i'n just disgwyl i Lam i gyrraedd i gyntaf, ond rhyw ffordd i'n gilydd ma. Dwi'n meddwl Cestyn Davies fo sy'n yna. Yn cael blaen i droed i ni. Fel blaenwr, Malcolm, ddyle fod i bod yn fwy penderfynol i gyrraedd gyntaf. Wel, oes mae eisiau bod, ond yn sydyn hefyd, mae Cestyn Davies o'i flaen o. Mewn ag yn sydyn Elliot Evans! Ac oedd y cyffyrddiad ola yn cael i'n rhoi mewn gan Joel Edwards. Y cyffyrddiad gan Evans gyntaf. Dyna chi gornel, oeddwn ni'n sôn bod y gêm yn cael ei chwarae yn hanner y Seintiau'r cae. Ac Edwards oedd yn effro am yr ymwelwyr ar y blaen. Mae'n dangos eto, edrych at cic gornel, just in cyflym, in bach, just yn gwybod bod nhw ar yr un donfedd. Wedyn Elliot, mae hwn yn dod o'r cae, mae'r fel o'r cic rydd munudau yn ôl. Mae Elliot yn i'r postyn gyntaf, edrych on. Gwybod nhw, 3 yn nhw yn y gornel. 3 yn nhw, don 2 chwaraewr y Seintiau Newydd. Dyn yn chwanegol, cymryd mantais, Billy Elliot, wedyn mae'r sotliad na. Dwi'n gwybod llawer amdani, ond mae'n gwybod, os gael gyffyrddiad fach ar hon yn gywir, canolbwyntio ar hynny, mae'n mynd i'r gornel, o gwmpas y gornel, a mae'n mynd i fewn. Gwych o gol. Ac os all tîm fod yn heiddi bod ar y blaen ar ôl dim ond 10 munud, mae'r ymwelwyr yn heiddi bod ar y blaen. A maen nhw ar y droed blaen, a dyma'r sgoriwr. Ac ar hyn o bryd, gyda'r Seintiau ddim byd effro. Mewn eto, dwi'n am Will Evans. Nawr te, mae hwnna Geco Smotin yn dydi. Wel, di Evans methu coelio i lwc. Mae'r pwysau'n dal yno. Ac yn y diwedd yr ergyd gan Evans. Wel, maen nhw'n rhithro at y dyfarnwr. Wel, mae'r llifanwr yma'n hyn. Fel mae Christian Edwards yn deud yma, mae'r dyfarnwr efo'r chwib yn ei geg. Mae'r coesio do mewn. Mae'n eich chi ofyn y cwestiwn, be mae Redmond yn neud? Mae Redmond im cliw, dwi'n mynd i giro'r bel yma, i benio'r bel yma. Mae'r unig beth mae'n neud ydy mynd i wrthio Will Evans yn ei cefn.
Dwi'n meddwl bod i'n gyda'r smotyn, o'n i'n meddwl bod y dyfarnwr yn barod i chwibanu, ond da ni'n gweld i eto, dwi'n meddwl bod Will Evans tu ôl i'r amddiffynwr. Efallai bod Will Evans yn baglu ar draed yr amddiffynwr, pwy a wyr. Da ni weld eto, Miles Davies oedd wrth gwrs yn y cwrt cosbi, rhediad da o ganol cae. Mae hein wedi dechrau ar dan. Mae nhw'n bygythiol, mae yna bwrpas i'w meddiant nhw, mae yna chwaraewyr da yn eu carfa nhw. Ella bod ni wedi exeitio gormod efo'n perfformiad y Seintiau wrth ystwytha. Dyma ni. Y peth ydy, dydy Redmond ddim yn mynd am y bel o gwbl. Mae o'n cymryd tir Miles Davies i fyny. Dwi'n mynd o'i flaen oed, ond mae'n ei wrthio fo. Ond rhaid i ddweud, 15 llath, o'n i'n edrych ar lle ma'n nhw'n nath o ddim godi liman. Do'n i'n methu coelio bod i ddim yn gyda'r smotyn eiliad gynta, ond yn sbio nôl, dwi'n meddwl, da iawn i'r dyfarnwr, penderfyniad cywir. O'n am digon o'n ni na gwaith, o'n am digon o'n ni i ddeud, o'n am bendant yn gyda'r smotyn. Be ti fel, Nick? Wel, ymateb cynta, y sylwebydd, oedd mae hwnna'n geco'r smotyn yn dydy. Dwi'n falch bod chi'n cytuno bod y peth yn bosibiliad, ond mae'n ddifyr iawn eich clywech i'ch dau. Eich clywech i'ch dau yn ei thrafod. Da ni'n lwcus si ti'n gwneud y penderfyniad yn sydyn go. Da ni'n cael wylio fe eto. Ia, fi di'r dyfarnwr, chi di'r ddau dyfarnwr cynorthwyol. Ond mae gennym ni ddau chwaraewr, dyn yma Miles Davies ac Elliot Evans. Maen nhw'n chwarae mewn safle tebyg iawn. Mae Crosby yn eistedd ganol cae, a wedyn Evans a Davies. Ond mae'r ddau yn chwaraewyr hollol wahanol. Fe Miles Davies yn ceisio gwneud yr hediadau yna. Elliot Evans fydd o dyn bach yn ddyfnach ac yn ceisio ffeindio Davies, ffeindio'r ymysodwyr efo passes clyfar. A mae bob dim yn gweithio hyd yn hyn. Wel, am y bas. Am y bas trwy'r gynnog yna Elliot Evans i Will Evans groesi'r bel. A mi dyla efallai Lam wedi wneud y well. Evans, i cholli hi. Ond mae'r ymwelwyr... Oeddech chi'n deud y ddau ohonoch chi bod nhw yn edrych fel tas nhw ar dan, fel tas nhw'n ymosodol. Y gwir amdani ydy, maen nhw'n chwarae efo steil, maen nhw'n hyfryd i'w gwylio. Yndi, da ni gyd i mwynhau y 9 munud cyntaf gan chwaraewyr y dyn yma. Ond mae'n gynnar, da ni di exeitio, ond fydd hwn yn teimlo... Oedden ni di exeitio cyn y gêm yn berfformiad y Seintiau wrth ystwytha. Ac dyna di'n swydd ni de, oedden ni'n parchu y pêl droed, welson ni. Ond rwan, os da ni'n asesu wirioneddol i tîm nhw heno, da ni'n sbio ar yr amddiffyn, spender lot o brofiad, diolch yn y tîm, yn aml iawn dyddiau yma. A wedyn, da ni'n gweld Davies, amddiffynwr di-brofiad, Harrington wrth i ochr o, di-brofiad, Redmond, mae o'n chwaraewr talentog ofnadwy, a'i cefnwr chwith ydi o? Dwi'm yn meddwl. Felly, mae hwn yn amddiffyn yn sydyn iawn ar bapur. Mae yna potensial i gymryd mantais. Mae yna, a dwi'n meddwl mae'r system wedi taflu nhw. Dipyn bach, a ti'n mwyn gweld hynna'n aml efo'r Seintiau Newydd. Ond i ddod yma a dechrau'r gêm fel hyn ar y droed flaen, ond i dechrau llawn hyder, llawn gallu, ac yn gwybod yn union beth yw cyfrifoldeb nhw tu mewn i'r system yma, maen nhw'n arfer i chwarae yn y byd y Seintiau Newydd. Be da ni'n brofi fel sylwebu'r Sgorio, da ni'n gallu newid yr meddyliau'n sydyn iawn. Gwyd i weld deled y 90 munud pan mae'n meddwl hynny wedi digwydd. Ond i fi, yng nghanol y cae, mae Evans a Davies yn rheoli pethau. Y bel allan eto at Rhys. Ac di'r Seintiau ddim yn edrych yn gyfforddus. A dyma'r tro cyntaf i ni enwi Sislevic. Mae o wedi bod allan ohoni'n llwyr. Ac wrth gwrs, diolch yn chwarae bel droed yn ei hanner ei hun. A dyna lle mae'r bel wedi bod. A maen nhw wedi edrych at brofiad hwn, os di pethau wedi newid. Wel, maen nhw hefyd, Dylan Rhys wedi gwneud siŵr bod o'n redag ffordd arall. Ia, mae'n cael gadael fo fynd at Simon Spencer bob un o hyn, ond yn bendant. Mae o lea Dylan Rhys yn gofyn cwestiynau gwahanol wrth o Sislevic am ddiffyn heno. Dwi'n meddwl mae Elliot Evans wedi bod yn ar planed gwahanol yn y 10 munud cyntaf yma. Y cyfrinach i'r Seintiau, neu pan maen nhw ar ei gorau, y gair swn i'n ddisgrifio ydi rhythm. Unwaith maen nhw yn y rhythm, o'r eiliad gyntaf wedyn maen nhw'n chwarae, mae chwaraewyr yn symud oddi ar y bêl, a dyna beth sy'n gwneud nhw'n anodd iawn i stopio, ydy y symudiad oddi ar y bêl. Ond mae'r Met wedi upsetio nhw
reit o'r funud gynta. Gwni weld os allan nhw barhau efo hynna. Oedd y gyffyrddiad bach hyfryd fan gan Sislevich yn doedd. Nembad. Ie, lle ti'n gweld Nembad ac Routledge fel arfer a Ben Hunan. Mae Miles Davies ac Elliot Evans arnyn nhw'n syth. Dyna'r ddau, dyna os oes na un lle lle mae'r y frwydr yn cael ei hennill. Nawr te, Aaron Edwards, mae o'n gallu newid pethau. Mae'n cymryd i amser. Gormod arni'n doedd o'r brobl yn dod mewn. Yn gobeithio derbyn i sbiwch pwy sy'n Miles Davies. Ond dyna'r peth ymosodol cyntaf da i wedi gweld gan y Seintiau. Rhyfedd iawn, Edwards eto, Sislevich eto. Da ni'n dechrau sôn am y ddau yna. Ond ti'n deud am hynny, wyt. Ond disgobliedig a safon canolbwyntio yn rhywbeth anferth. Sbiwch ar hyn. Jyst gyffyrddiau cyntaf. Jyst taclis, mae'n stuck i droed o. Chdi'n greina bob diwrnod o'ch ma. Ges i'n bwcyn, waith, mae ddyn nhw'n meddwl bod fi wedi da cwsin ar y cae. Ond jyst gyffyrddiau cyntaf da gyda fi. Diolch i Owain am byd y deud bod Malcolm yn cadw cwsin dan i siwmper rwan. Mae hynna'n joc o beth. Mae'n Mae'n nadolig, mae'n gyfnod o rwyl. Paid y brathu. Chdi yn heiddi yna. Sislevich. Ebi o'i flaen o. Sislevich. Ydy o'i angen o. Dal i fynd. Gwaith amddiffyn da iawn gan Emlyn Lewis fan yn doedd. Ac yn sydyn, da chi'n teimlo bod pethau yn dechrau cynnesu. Aaron Edwards. Redmond. Wedi cadw honna few! A Lewis, dim camgymeriad o gwbl, dim nonsens, allan â hi, chwarae'n saff, doedd o ddim yn hapus bod y croeso wedi cael dod mewn. O'n i siarad efo Emlyn yn y tu bach cyn y gêm. As you do, Malcolm, as you do. Naci oedd hwnna cyn efo fynd i'r stafell newydd yn ei sôn. O, ia. Pan oedd newydd oedd i mewn i'r adeilad a oedd o'n deud, mae'n y gyson mae wedi bod yn teimlo reit lot o pisach blwyddyn yma efo'i perfformiadau ac i ddeud y gwir, mae o'n mynnu po pob yn marcio gilydd fan hyn. Gorfod dadrwyn o golwr. Fuller yn ei ffwnio yn gadarn ac yn sydyn. Mae'r Seintiau Newydd wedi cael rhyw 3-4 munud. Lle maen nhw'n edrych yn dyn da. Ond mae Aaron Edwards, o'n i'n mynd i ddeud, mae wedi gyd yn dda iawn i gadw hwnna'n fyw ond oedd o'n cam sefyll. Wel, mae Aaron yn gorfod wneud swydd prysur heno. Mae'n gorfod cadw, hefyd mae Eb yn chwarae fi 3 am ddiffynwr canol os ti'n licio. Mae'n rhaid i Aaron fod y lot agosach i redag heibio'r am ddiffynwyr, y Sianeli os ti'n licio, am y bel llitraws yma, iddyn nhw cael trio a gwrthio nhw'n ôl, fel yr hediad yna, oedd o'n anlwcus braidd. Ond mae rai fo chwarae wrth yr ysgwydd mwy heno na chwarae yn ganol cae. Hwna braidd yn amlwg. Brobl. Nembad. Harrington, nôl at Nembad. Elliot Evans. Sislevich, nôl at Nembad. Maen nhw wedi cymryd amser, ond maen nhw'n dechrau setlo. Ond mae'r gôl gan yr ymwelwyr. Mae honna y bas hyfryd. Ac unwaith eto, yr amddiffyn yn gael gwaith da! O, mae Brobl yn gwneud be mae Brobl yn ei wneud pan mae'r cyfle'n disgyn. A mae Fuller yn gwybod, fedrwch chi ddim rhoi y lle yna iddo fo i chwipio i mewn. A mae'r rhaid deud, oedd y gôl yn goron a'r symudiad slick iawn. Y bas gan Spender i fewn i Sislevich. Dechrau di, pan mae hon yn dod yn ôl, honna, y bas yna, efo'i gyffyrddiau cyntaf ar y hanner foli, ipyn bach o look yma yna i Sislevich, ond mae'n codi ben, gyda fe ipyn bach mwy amser, mae'n oedi, a wedyn mae'n neisio bod y bas, dim yn bas gret, ond mae'n bas bwrpasol i ganol gôl, lle oedd Brobl mewn safle lot gwell, a'r unig beth mae'n rhaid fo'n neud ydy, neu siŵr bod yn cael ei ben dros hwnna. Mae'n mynd ar y hanner foli, ia mae'n sgil anodd, ond mae'n neud ti'n edrych yn hawdd.
a mae'n ganol y gol. Ddylia bod gen Met ddigon am ddiffynwyr. Mae nhw'n chwarae fo 5 yn y cefn pan mae'r Seintiau mewn meddiant, a mae Evans, cefn asgellwr ochr dde, mae o'n ymateb yn rhy hwyr. Ddylia bod o'n synhwyr o'r perig, mae Brobl di mynd i fewn i'r cae, ar ben ei hun bron a bod yn y cwrt Cosby. A ddylia bod Evans yn synhwyr o hynna dipyn cynt i wneud yn siŵr i fod o yna i glirio. A mae'r rhai deud, mae'r ddau dîm wedi sgorio pan maen nhw'n heiddi sgorio. A pwy sy'n mynd i'n heiddi sgorio nesaf. Honna bron yn bas ar ferchog arall gan Elliot Evans. Mae Elliot Evans wedi angori hun yn ganol y cae na, a mae popeth yn dod o'i droed o. O gyda nhw gyfa fanna, mae'n rhaid nhw gymryd mantais. Dyma ydy un oedd Owain braidd yn beirniadol ohono fo. Ie, ddylia bod o... Mae o'n gallu gweld ar draws y cae i gyd. Ddylia bod o'n gweld bod Sislevic yn mynd i achosi trwbl a cael croesiad i fewn. Ddylia bod o fel amddiffynwr yn synhwyr o bod y gweithio mynd i ddigwydd. Nath yn cweith gwneud hynna ddigon sydyn. Spender. Wel, hydlyd, fyddech chi'n deud, ydy perfformiad Spender wedi bod, ond fe welson ni efo'r bas na, do. Gyffyrddiad i'n hatgoffa ni o'r Spender a fi. Oedd hwnna dda'n brobel bron os ystwytha yn y bari. Just perffaith. Will Evans ceisio troi, Nembad i mynd efo fo. Mae Nembad yn brysur i fod yn 10. Ac mae Cosby yn seithi hwnna'n wyll da iawn gweld hwn yn ôl. Mor dda i weld yn ôl. Gath o fraw, medde fo. A mae wedi gwrando ar gyngor, diolch wedi brysio nôl. Ac ers dod nôl, mae wedi cael gair bach da efo'i dîm, ac mae dîm o'n ddeniadol heno. Ie, hyn di gorau maen nhw wedi chwarae tro. Un buddigoliaeth mewn 10, dwi'n meddwl, ar rhediad sal ofnadwy. Felly, cael rhywbeth yma yma, de, a fydd eich ti adeiladu ar. Y disgwyliad ar ôl y bydd... Wel, ar ôl y buddigoliaeth gath o cyrraedd Ewrop, de, tymor dwytha. Elliot Evans eto. A Bale mewn, unwaith eto, a Davies Evans! Yr arbediad, acos bod y Bale yn syth at y golwr. Unrhyw ochr arall, fasa honna di bod yn gol. Ar ei symudiad eto gwych doedd gan Met Caerdydd. Edrych ar Bale i fewn, wedyn mae'r cyffyrddiad yna gan Miles Davies yn campus dydi. Mae'n di gweld, mae'n ymwybodol. Mae hwnna'n... Mae'n chwilio amdani, yn dim yn aros ar ei draed yn disgwyl y dacl ddod i fewn, ond mae hwnna mwy o gicor sbot yna allan ei gyntaf. Ond am symudiad, oedd hi werth gol. Harrison methu dal iawn ar y Bale efo'r ergyd. Mae Ebi wedi troi Woolrich, a mae Ebi mynd i hun. Nath ormod yn y diwedd, oedd gyda'n llawer iawn o ddewis Cosby ddoth draw. Nath o droi'n dda yn dod yn y llun a llaner. Amddiffynwr yn meddwl bod o'n mynd i ddwyn y Bale. Na, Ebi yn troi. A dangos rhywfaint o gyflymder. Ac efo bron i 20 munud o'r gema wedi chwarae, Brobl sgorio'r gol y Seintiau. Spender, nath o feddwl amdani. Dyma'r cyfle falle! Nath o feddwl ar gydiad tro cyntaf. Nath o wneud yr eildro. Wel, dwi'n meddwl mae'n gampus o chwarae. Mae o'n gwybod mae Spender, bod wing-back sy'n gan y Met Caerdydd lawr o'r ochr na, felly fydd i ddo Sislevic greu 2-1, fel nath o fanna, 1-2 bach sydyn. Mae o'n mynd am y bas yn draws y gol. Mae o'n disgwyl Ebi daflu hyn, llithro i mewn i gael blaen i droed. Ond methu nath Ebi wneud hynny, ond oedd o yna. Ond dwi'n meddwl mae'n rhaid fod just dipyn bach mwy penderfynol i gael blaen i droed iddi. Wrth gwrs bod ganddo ni anrhegion i roi yn y hosan chi. Gêm nesaf sgorio yn fyw ar ddydd gŵl San Steffan. Y bala yng Nghanarfon. A'n rhaglen ni ar Esbyrec yn cychwyn am 5 o'r gloch. As fydd i gystal gêm a hon, fyddwn ni wrth yn bodde. Mae'n gêm dda, hoge? Mae yn o safon. Mae yn gêm o safon 2 wannol. Oedd Lam yn chwilio am Evans fanna. A mae yna chwarae tair. Spender ar hwnnw wedi symud o un ochr y cae i'r llall. Edwards, nôl at i amddiffynwr. Ebi. Pennau bach clyfer gan Woolrich, ond bron iawn o bod hi glyfer ac os oedd Sislevic yn effro. Rhys.
Evans. Mae Cosby'n ganol cael gorau gwylio allan, oherwydd ar y funud, fo sy'n angori, fo sy'n marcio Aaron Edwards, ond mae Aaron mor glyfar, neith o ddod yn ddyfnach i lusgo Cosby allan o'i safle, a wedyn mae yna fwlch i Brobl, i Sislovic ddod i fewn i'r cae ac yn mynd mantais. A mae Sislovic yn dod fwy mewn i'r gêm, yn dydi? Mae'n gêm bach seicolegol enw dwi'n gweld o'r ochr, oherwydd mae yna ddill tactica hollol wahanol gan Met Caerdydd. Mae nhw wedi arfer chwarae fel un y byd y Seintiau, dyna pan maen nhw wedi cael hwyl dros y blynyddoedd. Ond mae'n dal yn un anodd. Ti'n dweud am disgobliaeth Cosby yn ganol y cae efo yna. Mae Aaron yn ddyn ffit ofnadwy. Dwi'n rhaid i Cosby aros efo fo. Dyma fo ar y gair, mae Ebi'n galw am y bel! Ond Ebi'n pwyntio at y llawr efo isio hi. Esiampl arall o Aaron yn pigo safle i fyny, lle mae Cosby allan o'r safle mae o'n fwy cyffyrddus, reit yn ganol. Felly rwan Aaron clyfar 1-2 a mae di mynd. Fel efo Cosby yn gwybod reit, mae hwn yn mynd i chwilio i'r hediad tu ôl i fi. Ond wrth gwrs mae hwn yn un o chwaraewyr mwyaf campus dros y ddegawd dwytha am reswm. Ebi, Malcolm, Ebi. Mae rai fo ymroi i'r hediad lot gwell. Mae rai fo ymroi i'r hediad na i'r posti gyntaf well. Brobl. Gorfod arni. Mae Aaron yn cael gymaint o amser efo efo'r 1-2. Mae'n rhy hawdd mae'n rhaid i Met Caerdydd wybod bod o'n mynd i wneud bod efo'r gallu neu hynny. Ond unwaith mae o yna, mae o'n dewis i bast. Ond mae'n jyst pasio i rwla. Mae'n disgwyl, ti'n mynd i redag i'r posti gyntaf. Mae'r bel go iawn ar blat i unrhyw ymwysodwr. Mae jyst sef fod i ymroi i'r hediad ipyn bach rhyw eiliad cynt sef fod i sgorio. Sbiwch faint o chwaraewyr y Met sydd i fyny fan 4. Ond dyna sy'n upsetio y rhythm y Seintiau, fel arfer mae'n amddiffynwr rhydd, yn barod i bigo'r bel i fyny. Mae Met yn trio roi dyn yn erbyn bob un o'r amddiffynwr, a bob un o'r chwaraewyr canol cae. Ac yn sydyn iawn, maen nhw'n ffeindio'n anoddach i adeiladu allan o'r cefn. A drwy'r tymor, da i wedi gweld yn sicr yn rhan diweddar y tymor, Met yn chwarae efo Will Evans ar ei ben ei hun, fyny'r cae, dio ddim yn flaenwr naturiol. Heno, mae yna lawer mwy opsiynau, bel fyny at Ebi. Cosby. Ac yn y diwedd, heb lwyr ar gyhoeddi. Mae'r ymwelwyr yn ei chlirio hi. A mae gan Redmond. Redmond at Davies. Spender. Aaron. Edwards at Sislovic. Clywed ar Ysbardi. Pasal gan Ebi fanna. Oherwydd mae gan Met Caerdydd y dyn ychwanegol yn y cefn Woolwich. Mae o'n dyn sy'n medru darllen y gêm, y capten. Mae o'n medru neud yn dda iawn. Ond mae rhai fo fod ar ei ora heno. Oherwydd y cyfrymdra sy'n gan y Seintiau Newydd lawr yn esgyll. Dwi wrth y modd gweld Met Caerdydd yn gwasgu. Y Seintiau Newydd yn neud nhw gicio'n hir. Elias Evans. Chydig bach o le, meddwl mynd i hun. Y bel allan at Evans. Evans at y postyn gosa. Ac Lam wedi symud mewn. Eto, Met Caerdydd yn llenwi'r bocs. Ti'n bod yma rhaid, mae yna mor bwysig. 4 crys piws yna. Tro yna efo'r croeser, felly 4 cyfle i sgorio. Maen nhw'n gweithio'n galed. Bod y Seintiau Newydd yn llawn amser, fi na ddim cwestiwn am ffitrwydd yn y gêm yma. Unwaith eto, cyffyrddiad bach hyderus na. A mae'r gêm yma yn frith o bethau hyfryd i gwylio. Mae o safon uchel, go iawn, mae'r gêm, mae'r tempo mor uchel gan y ddau dîm, mae'r gallu, mae'r ansawdd pasio. Mae Miles Davies wedi cael gymaint o argraff am chwaraewr mor ifanc, arna fi. Da ni paratoi am y tafliad hir nodweddiadol. Ie, a mae wedi bod yn effeithiol, yn dydi? Wel, sgwn i be gynnon ni wrth y cae am arfer Soma yn y kick gornel. Dwy kick gornel yr un. Oedd y cynta. Yn kick gornel nath esgor ar gôl. Davies
bach o gamddealltwriaeth. Cosby hynny chydig bach. Yn ddian y bêl mewn at Evans. I bwy mae hwn yn mynd i ddisgyn, mae'n disgyn yn y diwedd i Elliot Evans. Clyfar! A oedd y cyffyrddiad ola na gan Lam. Oedd yn rhedeg i mewn. Dwi'n yn gwybod faint o gyffyrddiad gath o. Ond Elliot, i'm yn gyda'r curoedd un, hanner llath, croesi'r bel, i'r corridor ansicrwydd na, golwr i'm yn gwybod be i wneud, a myfynwyr i'm yn gwybod be i wneud, a'r ymosodwr methu gael y cyffyrddiad bach. A mae'n gig gornel arall, a mae'r ciciau cornel yn peri trafferth i'r amddiffyn. William Lewis, brobl yn ei chlirio hi. Ac Routledge yn cael ei daclo gan Woolrich. Y ddau yn nhw'n bownsio wrth i gilydd fan hyn, yna glec reit o blaen ni. A nhw'n sbio ar ei gilydd yn do, a wedyn dall, oedd hynny'n deg. Dim y ddau gawr neu cewri ar y cae, dau bach ydyn nhw ond yn gorfforol cry. Mae'r calonau yn fawr. Sa chi'n licio tacl gan y naill na'r llall. Brobl. Sislevic o'i flaen o'n mynd ar rediad. Edwards di mynd efo Sislevic. O, mae'r tafiad ydy bach yn ffortunus yn mynd o blaid yr ymwelwyr hefyd. Cosby. Dim dyna'r math o bas sydd wedi bod yn nodweddiadol o'r gêm yma. Fi braidd yn obeithiol, ond mae gan Will Evans. Mae Will Evans allan at Dylan Rhys. Nôl fewn at Will Evans. Mae yna symudiadau campus gan y ddau dîm. A mae ymosodiadau Met yn llawn sgiliau, llawn cyflymdra. Mae'r bêl gan Lewis. Dwi wedi gweld tîm yn achosi gymaint o broblemau i Seintiau Newydd ys dipyn. Aaron Edwards. Cynnig i hun at y bêl ddim cyrraedd. Mae gan Elliot Evans, mae Will Evans o'i flaen o. Ac yno hefyd mae Lam. Ydy Lam am fynd i hun. Mae rhaid fod gael cymorth. Os nad ydio, a mae'r cymorth yn dod gan Miles Davis. A mae Miles Davis yn cael ei groesiad, ond Will Evans dydi fewn chydig bach yn rhy gynnar. Aaron Edwards yn gwrthsefyll yr hergwd yn ei gefn. Mae'n cael ei gorfodi dydy i wneud camgymeriadau sydd ddim yn arfer gweld gan y Seintiau Newydd. A faint o'r gêm mas wedi cael ei chwarae'n hanner y Seintiau'r cae. A bron i hanner awr wedi chwarae Elliot Evans. Emlyn Lewis. Pas ardderchog at Miles Davis. Mae Will Evans yn y canol. Ac oedd Nemba wedi dod nôl i gynorthwyo. Lawr y chwith, lawr y dde. Mae'r ymwelwyr yr un mor ymosodol. Hwnna'n bas lac. Mae Lewis i mewn. A da chi'n teimlo bod y Met yn gwybod allan ni gael ail gol fan hyn. Wel, ti'n gwybod be, mae'n edrych iawn. Mae Emlyn yn disgwyl yn fan hyn i'r Routledge. Mynd i fewn i'r dacl herwydd, mae o eisiau ratlo fo go iawn. A mae'r ddwy droed wrth y llawr, mae'n mynd trwy'r Routledge. Mae'r Routledge yn gwybod yn union be mae'n drio wneud. Ac mae hyn o dan drwyn y dyfarnwr cynorthwyol, mae'r rhai deud hynny. Do'n yn neud i byd. Mae dyn yma di sefyll i fyny i'r dacl, oce? Mae ddim dacl blech, yn coelio di fi. Mae o'n gwybod, mae Emlyn yn arafu i gam, mae o'n gwybod mae'n mynd i ennill y bêl, ond wedyn mae'n trio mynd drwy'r bêl hefyd. A gadael rhywfaint fel mae Malks yn sôn ar Routledge. Mae Routledge yn gwybod, a mae Emlyn yn gwybod. Bo hwnna'n un bled. A doedd Routledge ddim yn mynd i ysgwydd llaw fod yna. Na, siwr. Mae o'n gwybod union be mae'n neud. Nath o'n dda, bod yn edrych, mae wedi colli dymer i pyn bach, nath o'n dda iawn i gadw i ben. Ond ella, rhyw ddigwyddiad bach fel sydd angen, dyna pan mae Met yn y gêm, maen nhw wedi penderfynu mynd amdani, upsetio'r Seintiau Newydd.
Edwards a chwilio am Will Evans. Fi wrth y modd efo ffordd maen nhw'n chwarae. Maen nhw'n... Maen nhw'n rheoli'r meddiant, ond yn sicr maen nhw'n edrych yn berig. Wel, mae bob tro maen nhw mewn meddiant, mae yna olwg bod rhywbeth yn ei ddigwydd. Mae yna bwrpas i'w meddiant nhw, does. Mae yna end product fel dwi'n gael o, mae yna groesiad, neu mae yna edgyd ar y gol. Ac os rhywbeth, mae eich Met sy'n gorfodi hyn. Rhywbeth yn cweit yn iawn yn y Seintiau Newydd. Dydy'r un un chi ddim cweit yn ei chwarae nhw. Dyn nhw'n cweit y beth, ond... Os ni'n sbio pwysau ar y banc, mae'r opsiwn yna fel mae'r gêm mynd ymlaen. Ond dwi'n meddwl bod eich pwynt chi, Owain, mae'r pedwar cefn. Dyn nhw'n sefydlog, dyn nhw'n edrych yn gyfforddus. Os na ddim byd na adeiladu o'r cefn. Brobl. Ac... John deg deud, mae Scott Fysgo yn newid y tîm yn llawer iawn amlach ag oedd i'r ragflaenydd o'n gwneud yn dydi. Wel, dwi'n meddwl mae o. Dwi'n go iawn edrych. Oce. Mae Caerdydd Melyn efo Emlyn yn fan hyn wan, lle mae o wneud yr hediad ma'n i flaen, a mae o bach yn hwyr. Wel te. Dal, just cyddiad y bel yr wrth brobel, wedyn mae'n just... Rhedag syth i mewn. A fysa nhw'n mynd i rhedag o ffordd? Harrington's yna, ia? Na, Kelson Davies. O hwnna'n garden fel ein amlwg iawn yn doedd. Dyna'n penelyn yn ei wyneb o. Na. Nath o leinio fo fyny. Nath o benderfynu, dwi'n mynd drwydde chdi. Fi'n deud, so fo ddim di wneud y llall ar Routledge, so fo ddim di gael Caerdydd Melyn yma. Wel, nath yr un nhw'n symud o ffordd. Ar y un. Just sim o ffordd. Sim o ffordd. Sim o ffordd, oi, sim o ffordd. O, dyna ni, mae ar y cae yn hawdd iawn. Fe alle fo beidio bod. Ond mae'r amaethwr yn defnyddio'i bladur heno, dim amheuaeth am hynny. Ond mae'n gorau gwylio allan rwan. Ydy. Mae'n gyfnod hir dal i fod yn y gêm, ac os mae o wedi gweithio hi'n fyny, mae eisiau rhoi tacl fawr i fewn i wneud yn siŵr fod y tîm yn cael rhywfaint o ysbrydoliaeth. Mae rhaid iddo gadw i ddisgyblaeth rwan. 10 munud o'r hanner cyntaf i'w chwarae. Gêm lot gwella o'n i'n feddwl. O'n i'n meddwl bod ti'n mynd i fod yn un ochron, oherwydd y ffordd mae'r Seintiau a'r hediad a'r momentum sydd ganddyn nhw'n dod i fewn. Ond am y matab i Met Caerdydd a Torchi Llewis. Aaron Edwards eto. Cosby efo fo. Mae'n hanner amser gyda llaw ar stadiwm Glad Dyfrdwy a mae'r bala efo gol Spittle yn erbyn i hen dîm yn dal ar y blaen. Ac mae dal yn ddi-sgôr rhwng Aberystwyth a'r Bari. Mae'r hanner cyntaf yna yn dal i gael ei chwarae. Ac y gofnel yn ddofn. Nembad yn mynd amdani. Lewis gofyn ar ôl beniad nath o'n dda. Gwych gan ymlaen, jyst cadw lygad ar y pêl. Mae'n gwybod bod yna chwaraewr dod tu ôl o. Felly mae'n rhai fo gael i fath o gyffyrddiad arni. Di-sgôr ar yr egwyl gyda llaw yn y gêm rhwng Aberystwyth. Rhaid chdi gofio hefyd, Nick, nath Aberystwyth giro Met Caerdydd, wythnos dwytha, o 2 gol 1 yn Caerdydd. Evans. A be, da ni'n gofio, wrth gwrs, ar gychwyn heno, triffwynt ar rhwng y Seintiau a'r bala a'r frig yr uwch gyngrair. Gret, dacw. Miles Davies oedd i mewn fan'na, neb yn ildio dim, ac i fewn efo Redmond oedd o, dyma brobl. Sal gan brobl, mae gan Lewis. Pwysig wedi gael yr ail gol, holl bwysig. Woolrich, chwarae'n saff. Ie, dwi'n mwyn sy'n Fuller di mynd i helpu o fwy fan efo'r golwr yn gweiddi. Just, cyfathrebu, just gweiddi, hei,
Dwi'n dod, mae o'n gwybod yn iawn, i safle cychwyn o ddim digon da yma. Ydy o wedi cael unrhyw arbediad i wneud? Dwi'n meddwl bod o. Na. Wedi codi'r bel o'r hwyd, a dyna'i gyfraniad o heno. Redmond. I fod yn deg. Felly ddeud unio'r un peth am Paul Harrison yn y gol arall hefyd. O, mae'n wiriad o hwnna chwiban di chwythu. Mae wedi tynnu hon yn ôl o drosedd ar ochr yma, a ti siarad am 3 eiliad ar ôl y digwyddiad. Ti'n gwybod, mae'n gyda chi amser mantais, okay? Mae hi fanna, y dacl, ond am llawer o'n i cofio, neb yn ymatab ymlaen. A mae o'n neud cicri, dwi ddim yn dall y benderfyniad yna. A rydych chi weld o'n codi fraich, chwarae'r fantes, chwaraewch ymlaen. Hwnnw yn benderfyniad bach dyrys, a deud y lleia. So iwdio fama ar ôl hynna. O, da cyffyrddiad gan Ebi! A be ddydys i ar beidio gwneud arbediad? Harrington yn cael yr ergyd, ac oedd Fuller yn effro. Wel, ie, fo gath yr ailyn, nath Epi gael y cyffyrddiad cyntaf na dod, hwnna'n arbediad da, yr ailyn, oedd y golwr Fuller ar lawr, oedd yn gwybod llawer amdani. Harrington, mi dylai fod i sgorio, ond am ddiffynwyr ydi o, gath Epi cyffyrddiad na ddo, ond mae'n dod yn ôl wrth y golwr, mae Harrington yna. Ella bod ti'n hawdd i ymosodwr, ond dydy ddim yn bownsio, mae o'n ymestyn i goes ar i droed chwith, i droed gwan, mae'n efo ganolbwyntio i fi bach mwy, ond methiant. Ond arwydd o golwr da, nawr efo honna'r hedeg yn syth i Will Evans, mae'n cadw i ben! Ac o fewn eiliadau, i'r Seintiau fygwth mynd ar y blaen, mae Will Evans yn ei chwipio i gornel yr hwyd, ac mae'r ymwelwyr yn ôl ar y blaen, a wyddwch chi be, dwi'n meddwl bod yn heiddi bod. Ond i am ddeinio'r un peth, un pel hir, mae Will Evans yn gryfach na Harrington yma. Mae Harrington yn gan ar cyfa, mae'n dal i feddwl am hwnna, ond rwan mae Will Evans yn cymryd mantais. Mae o'n grim, mae'n gorfforol, mae'n cuddiad y bel, wedyn mae o'n just wrthio allan o ffordd, wedyn mae'r bel yn bownsio. Wedi ddim cymryd hon dan reolaeth, ond wrth gyda fo'n amser, neith Harrison allan at fo. Felly mae'n gadael i, mae'n cymryd i ar y sgil anodd, mae'n cymryd i ar y foli, ond mae'n neud siŵr fod o'n rhyw ergydio i fewn, yn seithi i fewn i'r ddear i gadw i lawr, a mae'n gorffen yn gornel yr wyd. A ni'n sôn am Fuller yn un pen y cae yn segur, mae o'n gwneud 2 arbediad, 1 yn adweithiol gampus, a da ni'n dal i lafoerio am hynny, mae hwn yn llithro, a mae'n ddwyn. O'ch ti'n sôn yn gynharach, Nick, bod Will Evans ddim yn ymosodwr naturiol. Os dwi ti ddim yn ymosodwr naturiol, be ti isio? Gwynebu rhywun sydd ddim yn amddiffynwr canol naturiol. A tro mae Harrington yn penderfynu, fel bachgen di-brofiad, dwi'n gallu ennill hon. Doedd o ddim, gan efo ddim hawl i ennill y bel yma, a fydd y dyn yma wrth i fod. Nid yn unig efo'r gol, ond efo'r perfformiad hyd yn hyn. Ti'n gwybod be o'n i'n meddwl chdi am wneud hefyd, y ffordd nath o orffan ni fel chwaraewr ganol cae, nath o just mynd am pŵer, cadw i lawr pŵer, nath o mynd am y gornel yna, oedd o'n just neud siŵr bod o'n mynd am, a neud siŵr bod o'n taro'r targed. Ond be da ni'n dweud yn aml, pan mae ymysodwr efo gormod amser meddwl, maen nhw'n trwbl. Dyn nhw'n sgorio, maen nhw'n taro'r golgeidwad, maen nhw'n methu'r targed. Felly weithiau, pam ddim mynd am bŵer. Gwneud yn siŵr dod ti'n taro'r targed, dyna oedd yn ei feddwl o. O'n i licio pan nath o ddim cymryd cyffyrddiad ar y bel, herwydd sa Harrison wedi dod allan a ti'n medru ella gau o'i lawr. Nath o adael i fwnsio a mynd am y sgil anodd. Y bas yn ôl at Harrison. A mynd 5 munud o'r hanner cyntaf yn weddill, a dwi ddim yn cofio gweld tîm yn chwarae gystal yn erbyn y Seintiau Newydd. Na fi, ers blynyddoedd. Dwi ddim, dwi'n gwybod, mae y Seintiau wedi colli gyma, lle illa da ni'n di bod yma neu dwi ddim di gwylio nhw, ond yn bendant, mae Met Caerdydd un o'r tîmau cyntaf i ddod i fan hyn a mynd ar gêm at y Seintiau Newydd. Maen nhw wedi gweithio i socks off. Ie, Spender. Wel, mi sonies i am anrhegion dros y Nadolig. Dyma chi raglen Cymru ar wal goch, pam ddim. Gadwch ni odro y llwyddiant fi oedd yn cyrraedd Ros ar y cyntaf o Ionawr. Dydd cyntaf flwyddyn nesaf am 7 o'r gloch.
rhaglen Cymru ar wal goch pan fyddwn ni'n ail fyw y daith yng nghwmni cefnogwyr ac yng nghwmni gwybodaethon ac yng nghwmni Malcolm Allen a Owain Tudur Jones. Ie, dyn nhw'n di arfer sefyll a gweld i tîm ar ei holi, nac dyn y ddau blentyn bach na. Na ddo. Dim dyna'r anreg nadolig oedd Sean Corney bod i roi iddyn nhw. Anreg o 3 phwynt efalla i Met Caerdydd. Ond mae'n rhaid nhw weithio yn gletach i warchod beth sgynna nhw. Nata. Mae rhywun yn anghofio bod ni sôn am y brig hogiau. Oedden ni bron iawn di deud mae ar ben ar y Met a'r chweched safle na. Os dyn nhw'n ennill fan hyn, maen nhw'n gyfartal ar bwyntio efo'r Dre Newydd. Pwy fydde di meddwl hynny? Yr unig beth ydy mae'r gemes gan y Met wedyn at yr holl. Maen nhw'n gyd yn erbyn tîm o'r 6 ucha. Ie, dwi yn dall. Ond mae rhaid chdi guro'r tîm yna uwch gybendu rhaid. Ond rhaid chdi gofio hefyd, Seithfed na ddorff o'n tymor dwytha a be ddigwyddodd. Ie, brobl. Eiron Edwards di symud nawr i'r chwith, mae mor brysur. Miles Davies eto. Tas yna ser yn y gêm a wedyn ail ser yn y gêm. Elliot Evans a Miles Davies yn cael nhw gyda i. Mae'r asgwm cefn hyn oedd dwi'n meddwl mae Emily Lewis yn y cefn di bod yn mor gorfforol cry. Mae wedi gyda chdi Evans, Elliot Evans yn ganol o cael. Miles Davies, dwi'n sori ag... Ie, dwi'n meindio yna mor agos i'r egwyl i ddeu gwir. Chydig bach yn lwcus i Edwards bod yma cael carden felen fanna. Ar yr hanner mae'n debyg ynddo. Ie, efallai bod o'n heith i carden felen am hwnna. Ond mae o'n chwarae'r pwysig. Dwi'n gwybod, yn enwedig yr amddiffyn, mae yna lot o sôn am Emlyn. Ond mae hwn yn bwysig, oherwydd mae hwn yn adio rhywbeth. Mae o'n mor gyffyrddus mewn meddiant, mae o'n glyfar, mae o'n ddeallus, ac yn efo lot o brofiad. Ac y bas o'n nath arwen at y gol gan Will Evans, efallai ddim y bas ora erioed, ond mi oedd o'n dallt bod Will Evans un yn erbyn yr amddiffynwr di-brofiad. A dyna mae Joel Edwards yn adio i'r tîm. Wel, dwi'n meddwl, mae Joel Edwards allan chwarae'n erbyn Will Evans yn cael ymarfer a gwybod faint o grydio. Felly mae'n just taflu'r bel na fyny. Ond mae'n werth tafluellu. Un fuddugoliaeth sgan Met yn ei 10 gêm dwytha. Ar ôl beth ddigwyddodd yn y 9 gêm gyntaf, llawiad oedd hwnna. Dyna bod mae Met yn cael yr cicrydd yn fan hynna. Ond mae'n werth, da chi wedi cyffrodd yma fan y Malcolm, mae'n werth cofio hefyd 9 gêm gyntaf'r tymor. Ddim colli'r un ohonyn nhw, ac mae hwn yn edrych yn debycach i'r Met Caerdydd yna. Dylan Rhys. Nawr te, fysa gol arall fan hyn yn stori. Mae'n hongian, mae Nembad yn ei gwylio hi, ac yn y diwedd y teniad gan Will Evans, ond yn fi ni wedi ddwylo y golwr. Gwahaniaeth rhwng y ddau dîm, Malcolm? Wel, mae Met Caerdydd wedi stopio Seintiau Newydd fynd i fewn i unrhyw fath o rhythm fel maen nhw wedi arfer, a maen nhw wedi bod yn eu gwynebau nhw yn hanner cyntaf yma, ac yn heiddiannol. Maen nhw ar y blaen. Elliot Evans eto, at Miles Davies, munud o amser ychwanegol. Dyna chi arwydd fel mae'r gêm wedi llifo. Rhys. Lam. Nawr te. O, mae'n fagliad os na. Ac unwaith eto. Faint o brysyd i Will Evans yma hyn. Mae o'n rhedeg o'r postyn pellau i gael i droed i hon. Ond mae'r cyffyriad ddim yn un da. Ydio, oherwydd mae'n dod o ochr dall. Cestyn Davies, ti'n meddwl chdi dyn, beth sy'n digwydd? Ydio gael cysylltiad? O, mae'n tynnu droed yn ôl, na, dydio ddim. Mae'r dyfarnwr wedi gyda dda iawn fan'na. Sa hwnna wedi bod yn hawdd efalla i gael cic o'r sbotyn oherwydd mae Will wedi cyrraedd y bel gyntaf. O, maen nhw wedi mynd ar ei ôl nhw mewn paciad o 3 neu 4. Dim un neu 2, a wedyn y Seintiau Newydd yn just pigo i passes o'i gwmpas nhw. Na, maen nhw wedi mynd mewn 3 a 4 a gwasgu nhw a gennill y bel a gynnu gwynebau nhw. Nes di cymryd y geiriau allan o'n peri am ddeud dwi'n di gweld tîm yn dod i fan hyn a chwarae yn erbyn y Seintiau Newydd. Bel gan Brobl. Fyny at Ebi. Digwyddiad ola hanner cynta deniadol. Mi fydd y dyn yma wrth i fod. Mae perfformiad i dîm o
wedi sgleinio fel tinsel. Mae yna ser diri yn y tîm, gol gynnar gan Edwards. Brobl yn dod ar tîm cartre yn gyfartal, ond yna Will Evans, yr hoi ar ymwelwyr, yn heiddiannol ar y blaen. Os a stori fawr, wedi drafod y cyfan ar ôl yr egwyl. Y Seintiau Newydd yn cwrdd â Met Caerdydd yn uwch gyngrair Cymru, y Seintiau arediad campus, ond y Met sydd ar y blaen. Wel, medde Will. 2 gol 1 ar yr egwyl. Y Met Caerdydd yn dathlu yng nghartre'r pencampwyr. Dim llawer o bobl bydde di'r rhagweld hyn ar ddechrau'r noson, ond fel na mai, y Seintiau wedi cyrraedd y brig. Met i llithro i'r hanner gwaelod. Ni wedi mwynhau'r hanner cyntaf yna, tipyn o berfformiad gan Met Caerdydd o. Ni'n sôn cyn y gêm, rhediad mor wael,
Sut felly chi'n esbonio hwnna? Sgrim syniad. Dim syniad. Mae'r tactega'n gywir, ond mae'n un peth i gael syniad yn mynd i fewn i'r gêm o ran y tactega. Mae'r chwaraewr wedyn yn gorau mynd allan a gwrando ar y tactega yna. Mae nhw wedi bod yn wych. Mae nhw wedi bod ar y droed flaen. Hawdd y sebyniad i'r Seintiau meddwl di hyn i'm cweit ar ei gêm heno. Ond y Met sy'n gorfodi ac yn arwain at y Seintiau i beidio bod ar ei gorau. Oherwydd chwarae teg, mae nhw wedi bod yn ei gwynebau nhw yn amddiffyn reit o'r ymosod ac nhw sydd wedi creu y rhan fwyaf o gyfleon a fel ni'n sôn, nhw sy'n heiddi bod ar y blaen. A dechrau perffaith, 6 munud yn unig, cic gornel, angofiwch am Joel oedd yn cael on, Edwards yn taro a tipyn o gol. Athyn ni sylwi cic rydd just cyn hon bod nhw wedi trio rhywbeth gwahanol. Ac bod dim y gic rydd, y gic gornel mwyaf clyfar, mae o just rhywbeth gwahanol. Mae yna 3 allan i'w chymryd i, a wedyn y rhediad tuag at Elliot Evans. Ac os mae yna un chwaraewr tuag at y postyn agos yna yn medru cael y cyffyrddiad lleia bosib sy'n gallu gwneud yr holl wahaniaeth, Elliot Evans ydy'r dyn yna. A wedyn chwarae teg, mae'n cael ei gorffan i fewn i gefn y rhwyd a mi fydd yn wrth i bodda. Ond y neges gan Christian ydy, da ni angen mwy. Oherwydd, mae'n un peth i wneud hyn am 45 munud, i wneud am 90, da ni angen bob dim sy'n y coesau. Ie, achos maen nhw'n gwybod bydd y Seintiau yn taro nôl. Maen nhw wedi taro nôl unwaith yn y gêm, a pan mae brobl yn sgorio, chi'n dechrau meddwl, ie, dyna ni, ni'n ôl i'r drefn arferol. Ie, dyna oedd y teimlo. Gathen nhw rhyw 5 munud, rhyw spelan lle, oedden nhw'n dechrau cael mwy o feddiant. A dyma'r unig gyfle. Maen nhw wedi creu 2 gyfle, un a bedeg am Fuller, a hwn wedyn. A dyn ni'n sôn am Evans y cefnod de, a ni'n sôn y sylwebaeth. Ddylia bod o just yn synhwyro. Brobl ydy'r dyn, mae o'n farcio rhan fwyaf o'r gêm. A mae probl, wrth gwrs, mae'n chwaraewr mor dda, mae'n glyfar, mae'n gwybod lle mae'r lle, ond mi fydd yr amddiffynwyr yn siomedig bod o heb synhwyro'n digon sydyn. Oedd ni'n poeni wedyn y fysa'r Seintiau ceffel y blaen, fysa nhw'n llwyriol i'r meddiant, ond nid dyna oedd i fod. A chi'n gweld y cyfarwyddiadau ar y bwrdd gwyn, fel sydd i weld yn ystafelloedd newid erbyn hyn yn amlwg. Ond beth sy'n tano chi fwy na dim am hwnni yw, ar ôl hynna i gyd, y Met sy'n dangos y cymeriad i daro nôl eto, felly bod ni'n gol bwysig iddyn nhw ac i Will Evans sy'n arwain yr ymosod. Yndi, mae'n bas sydd yn edrych yn bas obeithiol gan Joel Edwards, ond mae yna bwrpas. Mae Will Evans un yn erbyn chwaraewr sydd just allan o safle rhywfaint. Cefnwr de Harrington, ser yn y gêm wrthos dwytha, ond mae Will Evans yn cymryd mantais o'r ffaith fod yn ddibrofed. Yn fama, gwneud yr hediad, a wedyn Harrington just yn meddwl bod o'n gallu ennill y bêl. Doedd ganddo fo ddim hawl. A chwarae teg i Will Evans, mae'n dal dipyn o waith i wneud. Ond nath o gadw i ben, a fel oedden ni'n sôn yn y sylwebaeth, mi oedden nhw'n heiddi bod ar y blaen. Wedyn, dyna'r sefyllfa fan hyn ar yr egwyl, 2 gol i 1 hefyd. Gêm arall yn oson mor bala ar y blaen yn erbyn Ceicona, a Ceicona ddim wedi colli tan wythnos diwetha. Fe gollion nhw'n hefyd yn derwyddon. Mi siŵr o'n i sôn am hyn, achos mae Hugh Griffiths gyda Nicky John. Diolch Dylan. Ie, Hugh, sy'n eisiau gofyn beth ych chi'n neud yma hyn yn agos? Na, gynnig y Seintiau Newydd dros y Nadolig a blwyddyn newydd, so just dod lawr i gweld na fath o gyd. Dyn ni'n gwybod beth maen nhw'n neud, ond mae'n ddiddorol i gweld beth mae Caerdydd i wneud erbyn nhw heddiw. Yn sicr, a ydych chi wedi profi'r wythnos dwytha hefyd bod chi yn gallu curo a chystadlu efo'r tîma sydd yn cystadlu ti ar brig? Yndi ta, mae bechgyn i bod yn wych dros y wythnos diwetha yma, ond tyd hwn y gêm gwahanol, mae'r Seintiau Newydd cadw'r bêl, dim bach mwy na neb arall. Ond mae Caerdydd i mynd i dyn yn bob man yn adegau ac di creu lot o problemau iddyn nhw. Ond a chi, Hugh, di ennill 7 allan o'ch 8 gêm dwytha yn y gyngrair? O tad, ond ti'n dweud, mae'n anodd y wedyn y Seintiau Newydd, fel arfer, hwn ti'n eisiau nhw colli, achos wedyn ti'n gwybod maen nhw'n mynd i dod atoch chi y gêm nesaf yma, ond na, mae'n dal lot i chwarae am y gêm yma, ond gen i weld. Bys i chi fore, sut fath o her fydd hynny? Bydd hwnna'n gêm anodd, ti'n meddwl i dweud, hwnna ydy gêm lleol i ni, ddim y Seintiau Newydd, jyst y 2 clwb yn reit agos at ei gilydd, chwaraewyr wedi newid o'r 2 clwb o'i gilydd, so hwnna'n mynd i bod y derby mwyaf. Dwi'n meddwl mae Seintiau Newydd yn different animal ar y funud i ni. Ond ti'n eitha hapus efo beth sydd wedi weld y hyd yma heno? Do, ond dwi eisiau Seintiau Newydd ennill eto yma i cadw'r bwlch rhwng Caerdydd, ond dwi'n eisiau Christian deud hwnna, cos dwi'n ffrindiau mawr efo'r ddau, ond ie, mae'n neitha bob beth bydd o'n diwedd, ac mae'n wedi bod yn wych Caerdydd heddiw. Diolch Hugh ac Will Fer sy'n nesau ni rwan, ond dewch yn ôl ato ni ar gyfer yr ail hanner rhwng y Seintiau Newydd a Met Caerdydd mewn cwpl o funudau.
Croes yn ôl ato ni I groes oswallt. Os na sioc dyn ni heno, mae'r Seintiau Newydd yn colli gartre ar yr egwyl o 2-1 yn erbyn Met Caerdydd. Ail hanner I ddod, a lot mwy I ddod. Nos lun fel arfer, hanner oed I 5 o'r S4C, gewch chi weld holl gemer penwthnos. Fydd yna raglen arall ar y 10fed ar 20. Hefyd cofiwch, gledd o bêl-droed dros y gwyliau sydd I ddod. Ac ar nos Wener Wallgo, neu nos Wener Wyllt, a dyn mwyaf pwyllog fan hyn ar hyn o bryd, Christian Edwards, ar I fyny i'r pwynt sylwebu. Ail hanner mawr I ddod fan hyn, ola ni, at Malcolm Allen yn Nick Parry. Allai fod yn ddydd Gwener D i'r tîm sy'n ar y brig os ti hwn Elliot Evans yn chwarae gystal yn yr ail hanner a nath o yn yr hanner cynta. A mae Elliot Evans gyda llaw yn un o 3 chwaraewr ar y maes heddiw sy'n cychwyn I canfed gêm yn uwch gyngrau'r Cymru. Emlyn Lewis yn un arall, a Ryan Brobl yn un arall. Ac mae rhaid I Paul Harrison fod yn effro mae'r gynnar â hynny. Gymaint i'w drafod yn ystod yr egwyl, ond y farn gyffredinol oedd yn bod ni wedi cael gwledd ym mherfformiad yr ymwelwyr. Nawr te, Davies, Blair ganddo fo. Ac un barn gytun oedd falle mai ansicrwydd am ddiffyn y Seintiau oedd yn pefrio wedyn drwy'r holl dîm. Hwna'n bas lac, da I wedi dweud hynny'n aml am yr ymwelwyr yn ystod y gêm yma. Mae'n bas yn chwilio am Sislevich nawr. Ac yn ei gwarchod I, yn ei bugeilio hi mae'r bugail Joel Edwards. Ie, ti'n edrych ar Met Caerdydd eto'n trio y chwarae pelimetrw ganol cae. A maen nhw wedi gario ymlaen, chwarae blaen. Un beth ti yn wybod am tîm y dyn yma, maen nhw wedi cael llwyddiant blwyddyn dwytha. Os bys nhw ddim, dwi'n meddwl sa'n wahanol ail hanner iddyn nhw. Hedwyn maen nhw'n cael llwyddiant, cyrraedd Ewrop, curo'r gwpan y gyngrair, a ti'n meddwl i'ch dyn, oce, mae gynnu fe enillwyr yn y stafell newid na. Maen nhw wedi arfer ennill o'r blaen. Felly, unod yn erbyn y pencampwyr, mi dylan nhw fod yn gall am hyn efo'i reoliad y gêm. Sbender. Maen nhw dan bwysau y Seintiau. Dyn nhw'n cael munud nac dyn. Na, a ti'n gwybod be, Nick? Ti'n mynd gweld Scott Rysgon a Steve Evans, y ddau sy'n ar ochr y cae fan hyn I Seintiau Newydd. Ti'n mynd gweld y ddau nhw newid system lot, rhagos. Elliot Evans, allan at y Rhys. Rhys! Mae'n gyfle. Oedd na. Oedd o'n gam sefyll, oedd o'n gyfle. Wel, mae'n rhaid o Sgorio, Nick. Mae o'n ganol y gol. Mae o'n di trio penio I. Diolch angen penio hon. Mae eisiau anwesu hon. Mae'r pwer ar y croesiad. Mae o jyst eisiau gwneud cyffyrddiad lleiaf edrych o, jyst I fynd â'i hedfan heibio'r golwr, a mae'n trio penio I. Mae di trio penio I. Rwan te, Scott Rysgon dod nôl efo'i baned pan fi bron i'w dîm o fynd bellach ar y blaen. Mae yna oedi yn y chwarae, achos mae yna gynsarn am yr amddiffynwr mawr, Emlyn Lewis, a mae yna fynd y hanner da ers o fynd lawr. Ddylyno ni'r gêm. Ac os oedd yna sôn, os yna ystyried newidiadau gan y Seintiau, yn sicr mae'n edrych fel os yna newid yn mynd I fod yn hym yr ymwelwyr, a mae hwn yn hogyn cry iawn, iawn. Mi ath o lawr, dyma'r digwyddiad. Efo nembad. Mae'n rhaid rhyw cysylltiad, fatha, genglin yn edrych genglin. Felly, does am troi yn ni, ond mae'n dal yn brifo, cofia, a mae Emlyn wedi dod yn waith allan. Ie. Asio, mae'n gyfyn lot I ddod â fo oddi wrth y cae, na ddeud hynny. Wel, y sôn ydy bod Mariet yn mynd I ddod ymlaen fel eilydd i'r Seintiau. Yn tanlinellu falle ar hyn, da ni wedi bod yn ei ddeud am yr ansicrwydd cyffredinol yn amddiffyn y tîm cartre. Will Evans eto am gyfle gafodd a fanna. O, na chi hyfryd
at Rhys. Mae Mael Davies di symud fyny, oedd y bêl ddim yn ei gyrraedd o. Mae Elliot Evans am gadw'r pwysau yn arediad penderfynol gan Davies o ganol cae. Elliot Evans. Ia, oedd Will Evans sy'n mynd â hun i safle camsefyll, oedd felly oedd yn gwneud cerdded o'r. Oedd. Just, sy'n rhaid chdi fynd, eto diffyg blaenwr, gallu blaenwr iddo fo, bod oedd i sgorio yn barod wrth gwrs, ond mae'n rhaid chdi just dal dyrediad tan yr eiliad ora, a da ni'n deud bob tro, ti'n cyrraedd pan mae'r bêl yn cyrraedd, dim cyn, dim ar ôl. Mae Emlyn Lewis yn ôl ar y cae gyda llaw. Routledge, chwilio am Sisnevich, di'r cywirdeb ddim yn y bas heno gan y pencampwyr nac di. Will Evans. Mae Will de, dwi'n licio'r gair bwlio iawn, ond mae o'n just, mae o bob tro mae'r pelin yn dod i fyny, mae'n dal ni fyny, cyffredin gyda ddim yn gret am yna, ond mae o tyfu mewn hyder fel blaenwr i ddal a bod yn gorfforol cry, i guddiad y bel na, peidio gadael neb cael peniad glân yn ei erbyn o. Nembad. Be oedd honna meddech chi'n de? A dyna'r gwahaniaeth. Yng nghanol cae di brobl a Nembad ddim wedi bod yni mewn cymhariaeth. Ebi. Ie, mae'n edrych yn hapus nac di. Oedd o'n barod i fi mlaen, a mae yna rhyw newid meddwl yn ôl y negeseuon da ni'n derbyn. Wel, un diwrnod mae wedi ymarfer cofio, a roedd allan am wsnosa. Ond os mae'n cario ymlaen fel yma, swn i'n disgwyl gweld Jamie Mullen yn fuan iawn. Wel, swn i be mae o'n medru wneud, yn dod oddi ar y fainc yn y bari wrthos dwytha, a mae o'n un o chwaraewyr gorau'r Seintiau Newydd. Efallai dyna fydd y drafodaeth yna rwan. A mae ganddo chi Draper hefyd wrth gwrs ar y fainc yn does. Wel, blaenwyr sech chi'n edrych i ddod ar y cae, maen nhw angen golia. Maen nhw angen golia dydy. Dyn. O te. Y bêl gan Lam. Ac un. Wel, ni'n ôl at Mariet yn ymwneud â'r pwynt nad Malcolm yn ei wneud. Ie. Wel, oeddech chi dweud mai dim ond un waith mae di ymarfer wrthos yma. Wel, yr awgrym, y stori da ni'n glywed, wel, y stori oedd ni o'n glywed, oedd i bod wedi teimlo rhywbeth fel oedd o'n cnesu. Ond, gynnu fel, rhoi ia oedd o dan i goes ydych, Lewis. Evans. Ond mae'n sawl opsiwn, di Nembad ddim di bod yn y gêm, di Brobl ddim wir di bod yn y gêm. Mae yna amddiffynwyr sydd ddim di bod ar ben i gêm. Mae'n dweud jyst i dweud Aaron Edwards yn y gêm fel arfer sy'n unrhyw o bob rhyw 2 funud. Sbender. Wff, nawr te. Bydd y garden fel yn fama, bydd i Woolrich. Mae yna un de, ond Fysa ddim malis yn y dacl o gwbl. Mae o'n just fynd i'r llawr, mae o'n neud siŵr, os yw'n rhaid y bel mae trwng oes fi, mae o'n mynd lawr. Os am malis yn y dacl yma, ta just cam amseru. Mae yna malis a mwy yma na swn i ddim, Ats. Ti'n meddwl? Beth i fel, mae di mynd dros y bel. Mae hwnna gymaint o malis, allan fod yn Wonderland. Wel, nath o'n wedi gorff trwy'r dacl? Na ddo. Nath o'n hongen i droed yna? Do. Nath o'n fynd i frifo fo? Na ddo. Felly, ond mae'r ddau amddiffynwr canol di cael cardyn felen. Dwi'n hwyrfrydig iawn i ddeud, ond mae'n edrych casa Owain Tudur-Jones yn iawn, a mae Mullen yn paratoi ymlaen i'r maes. Ac yn y cyfamser, cic i'r Seintiau, cyfle i roi'r ail gol na mewn. Redmond, och. Ac oedd na'n argyhoeddiad yn Ceston Davies nag oedd y Lliman i fyny beth bynnag am wffiad, oedd? Wel, mae'n deud hefyd o Woolrich yn gafal na fo, ond... O'n am siap, oedd o'n di ennill y bel. Dwi'n meddwl bod yna rhyw dynnu ar ei fraich, ond... Mae hwn yn gyfnod bach pwysig o'r gêm, da chi'n teimlo. Mae tîm rheoli'r Seintiau
Fyswn ni'n ystyried yn meddwl, di pethau ddim di newid, felly mae rhaid ni newid rhywbeth. Maen nhw'n fflat, dydy? Maen nhw'n fflat? Maen nhw yn. Ond eto, mae rhaid i ryw fath o glod comalt. Bron iawn a glanio ar goryn y cynflaenwr rhyngwladol. Diolch beth, oedd ddim yn agos yng nghori ni. Sneb, wedi cael ei demtio ni dros yr ochr. Sa'i di cyrraedd sa'n yn gol, boi. Dyma hi'n dod. Chdi'n barod amdani, doch, Max? O'n i redag ar draws y fan hyn. O'n i ar dysgwyr di, Malcolm, o'n i yna'n barod i glirio. Ie, ac oedd o ti Jem wedi gicio fi fan hyn. Aaron Edwards, di mynd ar yr hediad. Dyn nhw ddim yn cyrraedd Miles Davies. Hydrach Will Evans, nawr Miles Davies. Nawr te, Kane McLagan, di'r rhoi'r bari ar y blaen. A maen nhw angen buddigoliaeth, maen nhw angen cael eu tymor yn ôl ar yr heiliau. Ac yn Stadiwm Glaned y Brifddiad, oedau Ebi! Arbediad da, arbediad ardderchog, efo un law gan Fuller. A ni nerf un canmol Bacare am sgorio i gei Conna. Ac oedd hwn, wel oedd o wedi sgorio ond oedd o'n arbediad campus. Yli bas gyda Eiron yma, efo droed chwith, pwysau perffaith. Ti'n gwybod, unwaith mae o'n cyrraedd y bel y fan hyn, mae Ebi just cymryd yn ergyd ar. Mi nath o wneud y penderfyniad cywir yn mynd am y postyn cyntaf yn y marn ni, ond mae Fuller yn wneud un yn gawr fel o Schmeichel nes lalwm, a mae o'n cael y llaw na iddi, y llaw, dim just llawiad bach, lle mae'n plygu mae'r bel mynd i mewn anyway, na, mae'n cael llaw cryddi. Ac, wel, sych i'r olwg rhwng y ddau, yr edmygedd yn llygyd Ebi, yn diolch am y basna gan Eiron. A dwi'n siŵr bod Ebi yn meddwl bod ydi sgorio. Gath o gysylltiad ar yr ergyd, ond arbediad gwych gan Fuller. Nawr te, oedd Mullen ar fi'n dod ymlaen, Sislovic sy'n lawr. Joel Edwards tu ôl o fo, mae Davies o'i flaen o. Sy'n digwydd o yma? Gan Bagley ni? Mae'n cael cnoc jyst ar ei bengli chwith, jyst ar ochr i goes, dwi'n meddwl. Ie, dim yn hawdd cnesu ar ymyl y cae heno, coeliwch i fi. Y cyfymdra dyn yma, mi wnaeth o gnesu reit sydyn, dwi'n siŵr. Ydy Met Caerdydd yn methu rhyw dric bach oherwydd dwi'n cael mae'r argraff bod nhw'n gadael i'r Seintiau ddod yn ôl i fewn i'r gêm rhywfaint. Ella mae jyst rhyw gyfnod byr ydi o, ond da chi'n misio gweld y Seintiau'n codi unrhyw faint o hyder. Os maen nhw'n codi hyder, a wedyn mae'r dyn yma yn dod ar y cae, nid hwn, ond Jamie Mullen, wel, da chi mewn trwbl, felly ella'r tactega gorau i Met Caerdydd ydi mynd am y drydedd gol. Nawr gael ni weld os ydi Sislovic yn mynd i adael y cae. Wel, di Propel ddim di bron cyffwrdd y bel heno chwaith, di dim dylanwad o gwbl. Ac ar y gair, Propel yn cyffwrdd y bel. Nembad, dyna'r dîm sy'n ni'n disgwyl i adael y cae. Ond di Nembad, sori Nick, di Nembad sy'n di arfer cael rhywun reit yn ei wyneb. Mae o di arfer bod yn angori yr ganol cae a bod yn cael lot amser i chwarae passes 5 cath, 10 cath, cadw peth yn daclus, lle'n sydyn iawn. Dyn yn erbyn dyn yn ganol cae yn erbyn y Seintiau Newydd. Ydy'r opsiwn na hawdd na ddim ymlaen i Nembad, felly mae rhaid iddo fo ddangos elfen arall i'w gêm. A da ni wedi gweld hynna eto. Mae Sislovic yn ôl ar y cae ac ar y bel. Spender. Di cael tu ôl i Dylan Rees a di cael y bel i mewn. A dyna'r hen Spender, dyna Spender ar i ore. Ie, mae'n 32 oed dwi'n a dal efo'r coesau i giro ras bach yna, ond Woolridge, o'n i'n just edrych ar y canol, dim ydyn sy'n coesi sy'n sgorio, y chwaraewyr sy'n edrych i mewn Woolridge cael un mewn safle campus i benio hwnna i ffwrdd. Ie, a Nembad sydd yn gadael y maes, a mae Owen Jones a fi yn rhyw longyfarch yn gilydd ydych gwir. Owen di darogan pwy oedd yn mynd i ddod ymlaen, a Parry di darogan pwy oedd yn mynd i adael. Diw, diwedd y flwyddyn. Beth Malcolm bod darogan? Diwedd y flwyddyn i chi boes, mae'n amser i chi wbad yn iawn. Y gig gornel, y gig bwt. A mae Mullen eisiau bod yn ei chanol un syth.
Redmond. Dwi wrth y modd efo, a jyst yli amddiffynwyr Met Caerdydd yn pwyntio at ei gilydd, pwysig marcio bwy, jyst i cymryd cyfrifoldeb, dim i basio fo, dim i pasio cyfrifoldeb. Sbia'r safle'r Colgeidwad. Ar hyn o bryd, mae o'n chwarae fel rhyw amddiffynwr. Ond mae'n gêm berig, os da chi'n rhoi meddiant i ffwrdd i rhywun fel Elliot Evans, a mae hwn yn rhy bell o'i gol. Look out. Eiron di disgyn yn ôl, wan do, i lle oedd safle Nembold. Nembad, dyle fi dweud. Be sy'n ddifyr ydy'r ystadegyn bach ynglyn â'r pwyntiau mae y Met yn ildio'n hwyr mi oedau. Mae'r bêl gan Mullen yn fywiog yn syth at Ebi, nôl at Mullen, nôl at Spender. Ebi wedyn, gorfod ymestyn braidd. Brobl. Mullen. Spender at Brobl. Mae amddiffynwyr Met ymlyn Lewis a Woolridge a Joel Edwards wrth i bodd efo eb y jyst... Gawn ni sgol. Nawr te. Miles Davis. O, mae'n Caerdydd felen, dydi. O, beth sy'n ddiddorol hefyd ydi, mae hwn ar Caerdydd felen rwan. A mi oedd hi. Gyda da, cyffyrddiad da gan Redmond, y glyfar. Mae'r tri amddiffynwyr canol ar Caerdydd felen hefyd. Felly dwi'n disgwyl gweld Mullen yn greu rhediadau tu ôl i'r amddiffyn, tro ar ôl tro ar ôl tro. Met ddim eisiau mynd lawr i 10 dyn. Mae eb yn chwarae rhy hawdd i dwylo amddiffynwyr Met heno o'i blaenau nhw. Maen nhw'n i weld o bod tro, maen nhw angen Draper i redag rhwng y bolcha. Carden fel yn arall i'r ymwelwyr. Mae hon yn mynd i mewn heb cyffyrddiad gan neb. Amser Malcolm Allen i ddaroga nawr. Bydd Owain Tudur Jones a fi mor flin os di mynd sydd mewn. Byddai o yma. Os di pella neb cyffyrddi. Go on, hitch ar wal. Mewn y hi! Oedd angen yr arbediad. A mae Malcolm Allen yn troi ac yn edrych arno ni ac yn awgrymu. Beth ydych chi'n wybod? Oedd yn anghywir, dyn. Postyn pella. Ia, crymannu, neb yn cael cyffwrdiad ac oedd o'n anlwcus doedd. Arbediad da arall gan Fuller. Ai fi sy'n meddwl, neu ydy'n oeri? Di'r gwynt i codi? Bendant mae di oeri ers hanner amser do. Ebi. Davis. Chwilio am Sislevic. Lewis. Wel, gwyl San Steffan. Gwledd o chwaraeon ar Esbyrec yn cychwyn efo'r gêm rhwng y gleision a'r dreigiau. Honno am 2:45. Ac yna y prif gwrs ar ôl y dechreufwyd. Caernarfon yn erbyn y bala. Dychmygwch yr awyrgylch fydd fanna ar yr ofal. Sislevic, Ebi, Sislevic. Brobl di mynd, Lewis di darllen ni. Maen nhw'n glefar hefyd, ddim yn amddiffyn rhif i'r cae. Sbiwch ar hyn, gôl arall i Michael Bacare ac ar ôl bod Ari Hawley i gôl Spittle. Mae Cey Conna wedi mynd ar y blaen yn erbyn y tîm sy'n ail. Mae Dylan Rees yn gadael y maes. Di hynny mae'n syndod i gêm gyntaf o yn ôl ers mis. A Kyle McCarthy, oedd y chwarae wrthos diwetha. Wel, curiad calon y tîm ydyn nhw pan mae o'n ffit. A mae y Met wedi bod yn ffit heno. Ac os ti yn chwilio am unrhyw chwaraewr i trio cadw Jamie Mullen yn ddistaw, mae gen ti'n yn Joel Edwards. Mae gen ti brofiad. Do mor gyflym ar fo, ond fe neith o ddim mynd mor ras efo fo. Mullen, y dyn sy'n gallu gwneud gwahaniaeth. A mae yna gyfarth cyfarwyddiadau o'r asgell gan y ddau reolwr.
Ma hon yn gêm ddifyr tu hwnt, a mae'n gyfnod allweddol o'r gêm. A dwi'n mwynhau gymaint oherwydd beth sy'n digwydd ar ochr y cae o dan ni fan hyn, efo penderfyniadau maen nhw'n neud, a hefyd efo y ffordd mae'r ddau dîm yn mynd amdani. Ac ie, o'n i ar ddeud ryw 5 munud yn ôl bellach, un peth am dîm hwn, maen nhw'n ildio pwyntiau'n hwyr yn 10 munud ola'r gêm. Gyda'r y tymor, maen nhw wedi colli gymaint ag 1 pwynt ar 10. Maen nhw'n ei chael un anodd i gadw ati Mantes, a mi fydd y Seintiau'n gweld ryw lygedyn obaith yn hynny. Wel, Dychmygwch sut fysa arnyn nhw tasa 1 pwynt ar 10 na ganddyn nhw. O, ar ei Will Lewis edrych i lygyd Fuller ac ar ei Fuller edrych yn gariadus yn ôl a deud pai poeni, mi ddoi a mi ddoth o. Wel, nath o gymryd yr amheuaeth o'r awyr yn buan, nath o ddeitha Emlyn, Sim, bibio hon. A mae Emlyn Lewis di chwarae'n dda yn dydi. Ei, mae safle gwarchod wedi bod yn ardderchol. Mae wedi bod yn ymwybodol o'r perig. Os di Woolridge yn mynd un ffordd a Joel Edwards yn mynd un ffordd, mae wedi syfflo draws a mae wedi darllen y perig na tro iddyn nhw. Mae o'n gyflymach dawn i'n meddwl, nes ti weithio o Cymru blwyddyn dwytha o TJ. Diolch mor gyflym yna. O'n gryf, dwi'n dall. Yndi, mae'n gry, ond mae yna rhyw angerdd, mae eisiau ennill bob pel. Edwards, Sislevic, ceisio creu y lle, ceisio bwydo Mullen, Sislevic eto, i tharoi. Bydden nhw reit hapus yma hynny. Ie, mae Sislevic yn dechrau twyllio yn debyg i be oedd o'n neud wrthos dwytha yn erbyn y bari. Mae'n dechrau cymryd safleoedd, diolch yn poeni am fynd yn ôl ac helpu'r amddiffyn o gwbl. Mae ar y chwith erbyn hyn. Felly mae Joe Evans, cefnasgellwr dde, mae wedi crwydro yma i gael yr ergwyd ag doedd ddim yn agos o gwbl nag oedd. Ond rwan mae Emlyn Lewis ac Evans, mae nhw'n gorau trafod, mae nhw'n gorau gwneud yn siŵr bod yna un lygedyn fach ar Sislevic a'i safle fo. Felly tan mae o'n twyllio a diolch yn helpu'r amddiffyn, mae o'n yn fygythiol yn ymysodol. Ar ei honna bron iawn rhedeg i Miles Davies yn do. Dim wedi bod gystal hanner o'r hanner cyntaf na di, ond beth sy'n ddifyr rwan ydy'r tensiwn. Achos mae'r ymwelwyr yn dal ar y blaen. Ma nhw, ydyn nhw wedi curo yma, cofia, felly mae hwnna'n rhyw fath o gamp anfarth iddyn nhw fyna, ddim yn blaen i meddyliau nhw rwan. Ac wrth gwrs, pan ni'n sôn am y pwyntiau hwyr mae'r Seintiau wedi, y Met yn hytrach wedi i colli. Wel, mae gollon nhw ddau ar pwyntiau yn erbyn y Seintiau nôl y mis Medi. Gôl hwyr na gan Ceston Davies o'r cic gornel. Mewn â Hugen Lewis, chwilio am Evans. Drobl. Rhediad da ganddo fo. Da ni hanner ffordd drwy'r ail hanner. Y bel at Ebi. Ar ei ben ei hun braidd. Drobl. Ergydio! To yn hwyd. Da ganddo fo. Oedd, o'n i licio'r sgil ti'n fawr dychymig na o edrych i fyny, gweld y golwr a ti'n pasio i nath o fod ti'n mewn i droed wrth grymannu hi ac hefyd i chodi i gornel y charwyd, ond nath o ddim just cynhyrchu hon, nath o'n gwybod union cyffyrddiad allan o'i draed a just pasio i fewn i gornel bella na, ond just dros y traws. Nes i weld Ebi eto fan'na, gynno fo ddim ysgol i fynd heibio chwaraewyn agos. Mae o'n gorau dibynnu ar chwaraewyn eraill i neu hynny. Lle dwi'n meddwl mae Draper yn cynnig yr hediadau bach, mae tu ôl i amddiffyn rhwng y bolcha. Wel, da ni'n agosau at yr 20 munud ola. Fyddai'n rhyfeddu os nad i Greg Draper yn dod i'r maes. Bydd o hefyd. Mae nhw angen gol. Mae o'n prif sgoriwr neu gydran prif sgoriwr y modd cystadleuaeth. So mae'r hyn o 16 gol. Hynny yw, mae arbenigwyr sgorio di'r rhoi hwn yn hym y degawd. A diolch yn cael ei fewn i dîm y flwyddyn. I dîm y mis. Sislevic. Aaron Edwards.
Mae Ebi mynd. A hefyd Mullen, Woolrich. Nath o ddarllen hwnna'n dda, Cosby. Mae o wedi bod yn dywelach na'r ail hanner yma. A peth pwysig oedd bod Woolrich yn gadael na bonsio, de. Oedd o'n gorfod penio hwnna. Ie, cadarnhad o'r stori fach na gawson ni o'r ystlys am Mariet. Pwy fydde'n dymuno defnyddio bag o ia ar noson fel heno? Dim ond dyn sy'n angen yr ia. Gella bod i'n oer, a weithiau mae'r oer fel yna'n gallu dod yn dagrau i'r llygyd. Oedd yn edrych yn drist yma yna. Cydymdeimlo'n fawr iawn oherwydd pan ddech chi'n brwydro yn ôl ar ôl anaf. A dyma fo'r dyn. Ond siomedig yn amlwg i Mariet. Ond fydd y Seintiau rwan yn gobeithio mae'r dyn yma fydd yn gallu camio ddi ar y fainc i gael y goliau holl bwysig. Wel, beth i gyfartaledd o am munuda am goliau tymor hyn? Wel, hynny, dwi'n meddwl bod o'n cael gol bob 56 munud mae'n mynd ar y cae. Ti'n iawn, Nick, ti'n gwneud y weith cartra, da iawn, chdi. Ond mae'n rhyfeddol ydy ni. Mae'n rhyfeddol, nes. Gath o ryw barn spel, mae'n oedd o fi. Gath o chwarter awr eb gol. Ie, wel y dyn sy'n gadael ydy Ryan Harrington. Gweithiwch honna allan, Malcolm Allen. Pwy sy'n symud lle rwan? Wel, ti'n gyntaf tymor hyn i fi weld y Seintiau Newydd yn newid system efalla. Ond gan i weld mewn dipyn, mae Spender. A mae Kelson Davies mae on aros yn y cem, a Redmond yn y cem. Sa'n neb yn disgyn yn ôl na, felly maen nhw'n mynd tri. Maen nhw'n mynd tri yn y cem. Ac yn sydyn mae ganddo ni Mullen a Sislevich a Draper efo'i gilydd ac mae hynny di esgor ar gymaint o lwyddiant y blynydde sydd wedi bod. Wel, mae gennych chi Ebi ag Draper rwan fel dau flynwr. A wedyn Aaron Edwards a Brobl. Ychwanegwch rheini i'r cawl, mae'r fel gan Lam. Os fedri, Mets Caerdydd gyda'r bel rwan yn ôl yn ganol cae. Mae gyda nhw fylcha wan i lawr y Sianeli. Efo tri yn y cem, maen nhw dal yn chwarae Will Evans ac Lam i fyny'r llinell flaen. Felly mae yna ddau neu fynd tri yna. Be sy'n mynd drwy'r meddwl yma? Mae o di gorod meddwl yn galed heno. Di o'n di cael ei herio fel hyn, sy'n ni'n tybio ers fo fod yn reolwr. A dyna sydd wedi bod yn gyffro i fi wedi weld sut maen nhw yn meddwl newid pethau ar ochr y cae. Ardderchog eto gan Aaron Edwards fanna yn doedd. Y bel at Mullen. Wel, Harris yn digiro ddwyweth heno. Doedd y Seintiau ddim di ildio gol yn ei 4 gêm diwetha adre. Elliot Evans. Rhaid i gyn dda gael honna fewn. Aaron Edwards eto. Wastad ar gael yn dydi. Allan at Sislevich. Y bas yn gywir. Routledge. Sislevich. Brobl yn galw amdani Pasal. Hawdd iawn i Emlyn Lewis i'r hygipio hi. Hediad da gan Lam. Hediad ardderchog chwarae teg iddo fa. Chydig bach gormod o bwysau. Mae'r llif oleadau gyda llaw wedi diffodd ar goedlan y parc. Felly'r bari ar y blaen yng nghoedlan y parc a'r llif oleadau wedi diffodd y bel at Draper. Draper at Brobl. Gadlu'r bel. Redeg iddo fo, bel at Ebi. Mae dan i draed o braidd. Ebi eto. Roedd Emlyn Lewis di fi bach yn lwcus o fanna doedd efo'r wiriad. Na di ddim bownsio i lwybr Ebi. Brobl. O, Sislevich. Brobl. Draper. Mae hwnna'n gwbla hynna, dydi. Mae o'n disgwyl sgorio hynna. Mae'r cyffyrddiad cyntaf yna allan ei draed o, ond y cyffyrddiad cyntaf yna, mi dylai fo ti fynd am y gol, barn mi, dos am y gol na. Mae wedi cyfri cyffyrddiad lle oedd o ddim angen mewn disgwyl y golwr, a mewn disgwyl fynd o'i gwmpas o, yn lle unwaith mae yna, pam mae o eisiau cyfri cyffyrddiad. Mae'n gadael y golwr setio hyn i wneud yr arbediad. Brobl, cymryd y gig gornel, allan gan Fuller. No te, cyfle am wrth yn ymosodiad. Will Evans at Elliot Evans, a mae Elliot Evans yn cwyno. Mae o'n cwyno'n dair am y bas na. Oedd hi'n bas sal yn doedd. Oedd wedi pynsio i fewn o, mae'n amsera yn y gêm. Pan ti angen pynsio'r peli trwy bylcha, i wneud siŵr bod ti'n cyrraedd, ond oedd hwnna ddim yn un. Pas bach syml, 5 tad, pas iddo fo.
Sislevic eto. Mae'r ddau dîm yn mynd amdani, dim amheuaeth am hynny. Ac y ffordd mae Met Caerdydd wedi setio i fyny, mae yna gyfle fan hyn i ni wrth ymosod. Dydy'r amddiffyn, Seintiau ddim wedi bod ar ei gorau yno, a felly mae yna gyfle i wrth ymosod. Mae Elliot Evans yn just hongian hyn o gwmpas y cylch canol na i dderbyn y bel i fewn, a wedyn troi a trio cael Will Evans neu Jordan Lamb i fewn. Joe Evans yn gadael y pen arall o'r cae yn ei fyddhau i'r rheol newydd, a Dan Spencer sy'n mynd ymlaen yn ei le fo. A mae newid arall. Mae Ebi yn gadael y maes, a Curtis Byrne. Flaenwr yn mynd o Linfield yn dod ymlaen, a hynny fod yn bartner i Draper. Wel, tro dwytha nath y ddau ma chwarae fe'i gilydd, gyda nhw 6 gol rhwngddyn nhw. Yna chwarter awr o'r gêm ar ôl, ac yng nghanol y cystadlu am y gol nesaf, mae'n hawdd anghofio weithiau mae'r Met yn dal ar y blaen o 2 gol i 1. I'r gyngrair, hon di'r canlyniad gorau. Ond dyda ni'n gwybod, neith y Seintiau ddim taflu twal i fewn. Ac wwan, tan ti'n gwarchod 1 gol ar y blaen, de, ti isio torchi cewis yma yma wan, a sylweddoli mae gennych chi jans i gyn o'r gema, 1 gol arall, so neud ti'n hawddach. 7 buddigoliaeth allan o'i 8 gêm diwetha adre. Dyna regod y Seintiau. Dyna gymaint o gamp fydde hi. Petai y Met yn gallu ennill yma. A mae'n werth tanlinellu eto. 1 fuddigoliaeth sgan Met yn ei 10 gêm diwetha. Dim goleadau o hyd ar goedlan y parc. Mae Cei Conan dal ar y blaen yn erbyn y bala o 2 gol i 1. A mae Mullen yn ceisio creu. Mullen at Sislevic. Nôl at Mullen, dim yn cyrraedd. Cosby at Elliot Evans. Ydy Aberystwyth wedi sylwi bod y gola off. Cosby. O'i flaen o, mae Miles Davies. Oedd hi'n redio dag a Miles Davies. Diam fynd i hun. Eiron Edwards nôl efo fo. Mae Miles Davies wedi gwneud yn arferchog i gadw meddiant yn fyw. Mae'n gystadleuol. Da ni wedi cael 3 esiampl rwan o'r Met bron iawn ag wrth ymosod efo pwrpas a creu cyfle. Mae'r opsiwn ola, mae'r bas ola just yn anghywir, ond mae yna opsiwn yna i gymryd mantais. Wir, mae yna fylcha yn amddiffyn y Seintiau Newydd ar hyn o bryd. Nhw sydd efo'r bel, nhw sydd yn pwysio, ond mae yna cyfle i'r ymwelwyr. Miles Davies yma yna o ganol cae, a fysa fo well i cymryd yn ergyd ar. Oedd o'n cadw'r bel, nath o chwilio am y drosedd, chwilio am y dacl i'r gwad, fach i dacl ddod i fewn, nath i ddim dod i fewn, gath o ddim y drosedd, a fysa wedi bod well i gymryd ergyd ar y gol, fel chwarae'r ganol cae. Dyna swn i'n neud, yn aml da ni'n mynd i trio targed, ond swn i'n seithi. Mae Brobl di bod yn well yn yr ail hanner yma. Da i di sôn llawer mwy amdano fo. Ei, nes i gofio, nes i Sgorio, i Abertawe bod nes i weld y gol 30 llath ar rwan. Cam sefyll. Gyda llaw. Mae yna raglen ar Radio Cymru yn dod. Rhaglen Anet, Bryn Parry. A mae yna rywun yn mynd i fod yn canu ar yr rhaglen yma. A dyna pam na ddylech chi wrando ar yr rhaglen. Ia, Malcolm yng nghwmni Anet. 2 o'r 1, rhan o'r wlad. Hyfryd mae da ni'n byw yn ni. A dwi'n yn siŵr pwy oedd fwyaf wrth i bodd, Anet neu Malcolm. Ond un person all wedi ista yn canu'r piano fo o'r blaen, a Sir Elton John oedd hwnna, a mae Anet Bryn Parry dod i fewn i'r safona yna. No Sul ag eto ar ddiwrnodolig. Mor dda medda nhw ydy'r rhaglennig, maen nhw eisiau ailadrodd o. Mae'r goleadau nôl mlaen ar goedlan y parc. Ydy'r goleadau'n diffodd ar y Seintiau fan hyn. Elliot Evans! Gath o jyst i yrru oddi wrth y gol, do. Sa'r bas bach da ni'n bod dipyn bach o'i fain o. Mae Rongol yn un anifir iddo fo, oherwydd mae'n bellach. Ia, mae'n agor o gol i fyny iddo fo, ond fedrith o ddim dod ar draws
Mae gorff a'i siap o methu dod ar draws y bel i fynd am y gornel arall. Mae'n trio codi mewn i'r gornel ochr posti gyntaf na. A fel mae'r gêm yn mynd yn ei blaen a di'n agosau at y 10 munud ola, mae rhaid i'r Seintiau wthio mwy a mwy fyny a mae'r bylchau mynd i agor. Mae Mots Jenny wedi dweud hynny do. Mae yna gymaint o bylcha yna oherwydd faint o chwaraewyr mae'r Seintiau yn chwilio am y gol yma a gyrru pobl i fyny. Ond dwi'n meddwl bod nhw wedi siap o Lili. Dwi'n meddwl bod yna unrhyw fath o team rhythms, team style. Faint o basis olynol maen nhw wedi gael ers bod nhw wedi newid y system yma. Dim llawer. Nawr, gwrandwch ar hyn, sbiwch ar hyn. Mae Met Caerdydd eisiau dod â eilydd ymlaen. Mae'r swyddogion yn deud nad ydy eilydd o ar rhestr y chwaraewyr. Mae o ar un y tîm ei hun, dio ddim ar y darn o bapur sydd wedi cael ei rhoi i'r swyddogion. Liam Moman ydy'r chwaraewr maen nhw eisiau dod ymlaen ac ar hyn o bryd maen nhw'n deud wrth reolwr y Met, na chi, gei di ddim, ac stiennom i lawr. Dydw ddim ar sheets ni, chwaith. Na chdi, na dwi'n sbio ddwan, dio ddim. Mae'n cael ei alw nôl. Ydio mynd i gael dod ymlaen. Yn y cyfamser, Draper. Llawer iawn rhy ddofn o safbwynt y Seintiau maen nhw eisiau gweld i fygythiad o'n bellach mewn i'r cae. Spender. Brobl. O'na basfach glyfer. Mullen yn ei derbyn ni. Brobl ardderchog. Mae Woolrich a Lewis di chwarae yn gampus yng nghanol rhan ddiffyn na. Just Jordan Lamb methu gael gafal yn y bel na fanna rwan. Just i ddal y bel i fyny, nod i wastaffu eiliadau ddod â chwaraewyr i fewn i'r gêm o ganol cae. Ond maen nhw'n gweithio mor galad. A wwan, da ni'n mynd symud i mewn i'r 10 munud dwytha fan lle maen nhw yn ildio i goliau, Met Caerdydd. Sgôr terfynol o Gei Conna, mae'r bala oedd yn ail. Bala alled i mynd i'r brig am chydig bach heno, a bala oedd ar y blaen wedi colli 2 gol gan Michael Bacare, rhoi buddigoliaeth dda fanna. A mae Warman yn mynd i gael dod ymlaen. Dyma i chi chwaraeon S4C dros yr wyl. Ac cychwyn os fori. A mae'n wledd rhwng popeth. A mae Lam yn gadael. Ie, mae di bod yn weithgar, dydy, Lam. Ond yn yr ail hanner, ddim cweith di dal y bel i fyny, cweith digon i roed strwythyr i'r tîm. A mae y Warman, mae o yn gyflym, ofnadwy o gyflym yn wrtho fi. Cys chi gip bach fanna gyda llaw, panto Shane Williams. Aaron Edwards. Dyna'r fath o anlwg di Met ddim yn heiddi heno. Nôl at banto Shane Williams. Gwyliwch honna, mae rhywun o'r enw Malcolm Allen yn syrenu yn ei hi. A mae Dylan Ebenezer yn chwarae rhan pen ôl y ceffil. Nath o'n 1-2 o wain gadw'n glir o honna, do. Dyn ni yn parchus, da ni, dyn ni. Pwy oedd yn y panto llynedd? 2 flynedd yn ôl. Mae bywyd yn symud ymlaen yn gyflym, Nick. Dwi wedi rhoi dyddiau yna tu ôl i fi. Ia, fo e tu blaen a tu ôl y ceffil. A fi oedd yr angel, wrth gwrs. Giraff oedd yn y panto yna. Nôl at bethau mwy difrifol, 7 munud rhwng y Met a buddigoliaeth, fel sy'n di wedd newid i tymor nhw. Alla'n coelio bod Emlyn Lewis yn mynd i drio hon o'r llinell hanner. Os di hon yn mynd mewn i'r cwrt. Na, i lawr y llinell, dwi'n meddwl, ia. Ond am ganlyniad bysau, am sioc bysau, ar ôl rhediad y 2 dîm yma, deudol Greaves i un dro, it's a funny old game. Dim di gorffen, Choco? Dwi ddim di gorffen. Ond sbiwch, mor galed. Mae'r Met yn dal i weithio.
Davies at Evans. Aaron Edwards, mae o a Brobl di bod llawer amlycach i'r Seintiau yn yr ail hanner. Sislevic. Brobl yn galw amdani hi, Brobl yn ei derbyn hi. Elliot Evans mewn eto. Pawb tol i'r bel i Met Caerdydd. Aaron Edwards. Brobl. Mullin! Gret o safle cychwyn gan Fuller, yn gwybod bod Mullin mor agos i'r llinell, lle oedd o'n just cadw'r bel a dir y chwarae. Oedd o'n mond yn mynd i dynnu hwnna nôl, felly oedd o Fuller ar ei ffordd allan i chasglu hi. Brobl di cael safle yn yr ail hanner. Dipyn bach fwy canolig. Di gweld y bel dipyn mwy. Dwi'n Mullin yn siomedig efo'r bas yna. Teimlo bod y Seintiau'n gwybod mae yna frys. Routledge. Edwards. Mullin eto. Ydy gyda'r ferchog i gael hwnna mewn. Mae heibio pawb, mae'n tasgu allan i mynd i unrhyw le. A mae Fuller di gen siŵr fod i ddim yn mynd dros y llinell gol. A mae'n chwilio am Will Evans. Davies. Nawr Spencer sy'n lawr. Wel ie, ar y postyn pella, oedd o... Dwi'n meddwl na Mullin oedd yr un... Ond mae wedi codi Ben, gan i weld. Mullin oedd groesi'r bel, de. Mae o... Mae'n beniad o fanna, ti'n meddwl, o, dyna mynd i mewn i postyn pella, na. Mae Sislevic sy'n yna. Ia, coi Sislevic yn taro yn erbyn cefn pen Spencer, sy'n digwydd, ond pan da chi'n meddwl mor agos oedd y bel yna at y llinell gol, ddyle rhywun di bod fewn yn ymosod. Wel, o'n i'n edrych ar safle Draper ac oedd o'n risodla. A da ti byth yn deud na fel arfer amdano fo. Oedd hi'n bel hyfryd i mewn yn doedd. Oedd tad. Ac dwi'n deud, mi dyla Byrne wedi cael gwell teniad ar yr un cyntaf. Spencer i weld yn iawn. Fydd na gur pen a dim mwy na hynny. Yn hymor y gur pen. Tri munud. Draper. Dim ar ei gêm ar hyn o bryd na di. Mullin mewn. Spender. Brobl. Byrne. Mullin eto, da chi'n deimlo falle mai dyma'r dyn fysa'n gallu creu y cyfle. Lewis. Ia, tackle anheg gan Spender ar Will Evans. Ydych chi'n teimlo mae Will Evans yn chwilio amdani dipyn bach? O, tad, nath o'r i sgrech cyn i Spender gyffwrdd na ddeud gwir. Ond dyma nhw'n i glywed o'n iawn. Ydy'n cyrraedd y bel yma ar ail? Wel, di mae o yn, ond mae o'n syrthio llawr. Mae o'n ôl ar ei traed, ddim byd yn anghofio. So, dawn ti'n brifo cwbl. Mae Spender yn deitha fo hefyd. Dau funud o wain. 2 funud. Ia, mae wedi bod yn ail hanner eitha rhyfedd. Mae Met wedi chwarae'n dda. Nath nhw chwarae'r pêl-droed
gwych yn yr hanner cyntaf. Maen nhw wedi amddiffyn yn dda yn yr hanner. Ond dwi'n teimlo bod nhw wedi gorfod gwneud gormod. Maen nhw wedi cadw i siap. Dyn nhw wedi cael eu llusgo y Magacw gan y Seintiau Newydd. Da ni wedi gweld y Seintiau Newydd yn bell o fod ar ei gorau heno. Sislevic. Byrn. Mullen! Oedd o'n camp sefyll! Oedd o'n camp sefyll! Fe gododd y Llyman yn syth tegwch. Do, mi nath o. Do, mae'n cyfeithi niwsans gyda fo. Na ni weld, mae yn rhedeg yn hwyr i mewn. So, da ni weld hyn gymaint weithiau gan Jamie Mullen dod i fewn o'r ochr dall. Be mae McCarthy yn ei wneud yna ofyn. Mae rai ofyn y cwestiwn, pam ti'n mynd edrych ar lle mae Mullen? Ti'n gwybod mae o trol i chdi, ond mae o wedi crwydro i fewn i'r safle cam sefyll na. Rhy gynnar, do'm angen hynna. Efo'i gyflymdra fo, do'm angen hynna. Mae'n gweld syth y draws y tîn eich amddiffyn. Y cwestiwn mawr nesa, faint o amser ychwanegol fydd. Munud oedd ar ddiwedd yr hanner cyntaf. Na, mae'n rhaid bach mwy oherwydd anafiadau fydd. 4 munud. Sislevic. O! Ac yn lwcus, mae'n dod nôl iddo fo. Sislevic eto, Aaron Edwards. Mullen. Mullen, troed bach ar ysbardyn. Fuller, mae Fuller di chwarae'n dda heno, dwi'n mwyn siŵr beth o'n neud fanna. Ond mae wedi bod yn effeithiol yn y diwedd. A mae rhaid i'r Seintiau nhw'n gwneud beth ydych chi'n disgwyl iddyn nhw'n neud, taflu popeth nawr. Ond byddwch chi ddim deud bod hon yn noson lle nhw wedi cael un cyfler o'r y llall. Sislevic eto. Redmond. Spender. Byrn. A'r ferchog eto gan Edwards. Nawr ti'n mynd ar wrth y cae am un. A mae rhaid i Byrn. A mae rhaid i Edwards. Gyd fod yn ofalus, mae'n goch. Mae'n goch. Oedd rhaid i fod yn doedd. Oedd rhaid i fod. Joel Edwards. Ac am ddiwedd siomedig i'w gêm fo. Chwaraewr sydd mor brofiadol, nath o ddangos i brofiad yn camu allan, yn ennill y bêl, a mi oedd hi'n dacl hwyr. Mi oedd hi'n dacl ddrwg. Pam ymateb. Yna mae'n gwybod gwylio dros yr ha. Dros y dolyg ddim yr ha. Ti'n gwybod be, mae Cestyn Davies yn gwybod union beth mae o'n neud yma nad ydy trio i frifo fo, ond dyla fo ddim neud hynny. A mae o'n gwybod, oedd o'n gwybod bod nhw'n wedi cael cartau goch. Mi gafodd, dyna ni, cadarnhad, o'n i'n mynd i ddeud fe gafodd Cestyn Davies garden melyn am y dacl. Garden melyn oedd hwnna, really, oedd hi ddim yn garden coch. Yr unig beth sydd o blaid Joel Edwards ar hyn o bryd ydy'r cloc. Ac efallai fydd o'n cael get-away fod hyn ddim yn mynd i gostio i dîm o. 2 funud i ddal ymlaen rwan am ganlyniad hanesyddol i'r clwb. A be oedd yn ddiddorol, da chi'n deud hynny, oedd y golwg o siom ar gyd chwaraewyr Joel Edwards. Fel tas nhw'n teimlo, na, ydy hyn yn mynd i gostio'r fuddugoliaeth i ni. Munud a hanner i chwarae. Mullen. Brobl. Draper. Mullen. Brobl mewn. Seren y gêm heno, Malcolm Allen? Wel, os ti'n sôn am chwaraewr na setio'r tôn y gêm yma o'r dechrau, efo'r dacl na ar Routledge, Bradley Woolridge, y capten, mae hwn di bod yn arwr ella'r chwaraewr lleia ar y cae, ond mae gynnu fo'r calon mwyaf. Mae di mynnu perfformiadol o safon gyda'r chwaraewyr o'i gwmpas o. Dyn nhw'n di stopio nid yr ymdrech, yr egni fewn i'r dyn yma drwy'r nos, a maen nhw'n heiddiannol a da iawn i Bradley Woolridge. O'r diwedd, mae'r gêm wedi gorffen yn Aberystwyth. Mae'r Bari di ennill o gol i ddim. Mae hynny'n rhoi tymor nhw yn ôl ar ei echel. Ond dyma lle mae'r stori. Dim amheuaeth am hynny.
mi oedd pobl bron iawn di deud mae gobaith Met Caerdydd yma chweched safle ar ben. Mae pencampwriaeth y Seintiau Newydd bron yn sicr fel mae'r gêm yma'n di newid gymaint. Cei Conna fydd yn mynd o fewn pwynt i'r brig heno brobl. Un ymdrech hwyr falle. Bydd na chydig bach o amser ychwanegol ar yr amser ychwanegol dybiau oherwydd y cerdyn coch na. Alle bod na ryw funud bach arall, mae'r 4 munud wedi chwarae. Ond bechgyn, buddigoliaeth haeddiannol. Ia tad, maen nhw wedi bod yn arwyr bob un yn nhw. Heno, ydi Cymru cyfrifoldeb, maen nhw wedi gweithio mor galad i'w gilydd fel tîm. A di stopio'r Seintiau Newydd. Mae wedi sbwylio'r parti dolyg nhw. Y bel gan Brobl. Brobl mewn at Mullen. Mullen eithon ni nôl. McCarthy. Amgliriad di hwnna. Mor bwysig. Gwada, sbio beth sy'n dod i mewn tu ôl. Mae Jamie nid y dda, mae'n gweld yr ediad, mae'n tynnu nôl. Gwych gan McCarthy. Cyfle dwytha'n gorau bod ni. Wel, da chi'n meddwl nôl i fis Medi, da chi'n meddwl am beniad Ceston Davies, 95 o funudau. Allan gan Lewis, mae'r dyfarnwr yn hyrchwyban yn ei geg, a mae Met Caerdydd yn dathlu am fuddugoliaeth iddyn nhw. A wyddwch chi be, di'r Seintiau Newydd ddim wedi curo'r Met nawr mewn 6 gêm rhyngddyn nhw. Ond dyma chi fuddugoliaeth sy'n ail danio tymor y Met. Fuddugoliaeth sy'n ergyd i'r Seintiau. A da ni'n mynd ar yn penne lawr at Nicky John. Oh, Christian, what a result that one is then. Congratulations. Yeah, nothing surprised me with our group of players. We've got a fantastic record against TNS, and we always speak about with risk comes reward. I think we're probably the only team in the league that will go through it back against TNS and go man for man, and we do it every time, and I think that's the 6th game now unbeaten against them. And you probably look on the basis of the game tonight, little chances for TNS, little chances for ourselves, and we just were very disciplined without the ball. Our season really came and picked and unravelled with a last-minute equaliser by TNS back in September. So I'm hoping that that's something that now will pick our season up, and we get back to winning ways, because this group of players have set such high standards in the Welsh Premier League. We were tipped to go down in our very first season, and we've been very, very strong in this league, so we've dropped below our standards, but tonight again we've shown the quality side that we are. But it's only 90 minutes tonight. We've got 2 very tough games against Barry Town over Christmas, but we go into that with buoyant confidence now. Diolch, Christian. Thank you. Diolch, thank you. Yn reolwr y balch dros ben heno, mae dîm wedi creu hanes, a mae hanes nhw o berfformio ac yn canlyniadau yn efo'n y Seintiau Newydd yn parhau. Dewch nôl ato ni, wedi'r egwyl.
Dechreuon ni'r noson yn sôn am y Seintiau. A ni'n gorffen wedi'n synnu. Diolch i Met Caerdydd, gol Will Evans yn sicrhau'r fuddugoliaeth i dîm Christian Edwards, y tro cynta iddyn nhw ennill. Fan hyn ar neuadd y parc yn uwch Cyngred Cymru, a mae wedi newid y darlun yn uwch Cyngred Cymru JD hefyd. Canlyniadau'r noson, Ceic honna yn taro nôl i ennill yn erbyn y Bala a'r Bari sydd wedi bod ar ediad gwael yn cipio buddugoliaeth yn Aberystwyth. Cain McLagan ar unig gol yn y gêm yna. A dyma sut mae pethau wedi newid, triphwynt yn gwahanu y 3 ucha. Dyna mae hynny'n golygu Met Caerdydd yn codi uwch ben y dre newydd, Caer bwlch rhyngddyn nhw a dyrwyddon cefn hefyd. Difyr, mae'r tymor cyffroes yma yn parhau. A cofiwch amdano ni ar ddydd Calan, rhaglen arbennig i ddod. Cymru ar wal goch, y daith Euro 2020 ma. Y flwyddyn 2020 yn mynd i fod ni'n enfawr i Bêl Drod Cymru, a byddwn ni'n dilyn y cyfan ac am bod ni'n sôn am y wal goch, ond oedd yna gerdyn coch ti ar diwedd na, gyfeillio'n chlawr y pwynt sylwebu. Ych chi'n meddwl am eiliad, maen nhw'n mynd i daflu i bant eto, chos dyna patrwm y Met dros yr wythnosau diwetha. Ie, dwi'n meddwl fydd Joel Edwards, fydd pawb yn hîm Met Caerdydd yn hapus bod hyn wedi digwydd efo cwpl o funudau ar y cloc. A mi nath o golli ben yn do, ni'n sôn. Mae o'n mor brofiadol, a sa'n ni'n disgwyl o bob un ar y cae fysa Joel Edwards yn cadw i ben, ond fel dyn sydd wedi cael ambell i anaf, ella fod o just i cael yr chwarter eiliad na'n colli ben a penderfynu lwcus iddo fo bod o'n di costio'r tîm. Ti'n meddwl gwan, a just slap roth oedd efo, dim punch oherwydd, gath y cardyn coch anyway, ond na, oedd hi'n, just digwyddiad, oeddech chi ddim yn disgwyl i Joel colli ben. Oherwydd... O'n i'n disgwyl i chi ddweud yna chwaith, ond dwi dal yn chwerthu. O na, chi, a dim ond dim ond gwybod beth i thomnau hynny. Dio byth, mae allan o'i gymeriad o'i bersonoliaeth yn neud rhywbeth fel ond cardyn goch, fel nath o ti ddeud, oedd y cloc ar ei ochr o, oherwydd oedd nhw'n rhedeg allan o munud. Ac y gwir ydy, dwi'n teimlo, ti'n teimlo, weithiau, da ni eisiau gwneud hynna i Malcolm, ond da ni'n cadw yn penna. Tymor y wyllus da, Owain. Ail hanner, chi'n dysgol y Seintiau i danio mynd amdani, ambell i gyfle, Will Fuller yn bwysig heno Malcolm hefyd, ar amddiffyn yn gyffredinol. Oedd, ac os am byd gwell na, pan gynnwch chi golwr tu ôl chdi, pan mae o cymryd drosodd, mae hwn yn gêm bach seicolegol oherwydd mae Ebi yn neud bob dim medru tho fel blaenwr. Yr unig beth wedi tho ella medru neud ydi chwipio ar ei drawso. A mae'r golwr yn gorfod trio darllen hynny, mae'n aros yn gawr yn neud yr arbediad fanna, efo'r cicrydd, cyfannu i'r postyn bella brobel, arbediad campus arall. Felly, ti'n bod, mae'n tyweithiau nath o gymryd yr amheuaeth o'r awyr yn yr ail hanner. Mwy nag unwaith yn gweiddi i ffwrdd i'r ogia i'r amddiffynwyr ne bod o yna yn gawr ac yn ennill y gysadleuaeth bach yma. Os da chi'n gwynebu'r Seintiau Newydd oddi cartra, ydych chi'n mynd i fod yn fuddigol ar ddiwedd y gêm, da chi angen i pawb chwarae'r rhan. Hanner cyntaf tawel i Fuller, ond yn yr ail hanner, oedd o cystal o neb. Dewch chi'n edrych ar goliau a sicrhau'r fuddugoliaeth, fel goliau'r hanner cyntaf i gyd hefyd, ac o'r dechrau oedd y Met arni heno, Malcolm. O mi oedd, sam llawer o dim am dod i fan hyn a dechrau'r droed flaen am dar gêm at y Seintiau Newydd. Ac oedd hi'n ebyn bach o sioc. Ia, oedd yn ymwneud sioc. Mae mwy o glybydd ddim yn gweud beth mae Met wedi gwneud heno. Rhan Christian Edwards yn sôn am ffordd yn gosod i dîm. Mae'r rhan mwyaf o'r clybiau sy'n dod i fan hyn wedi codi'n barod. Mae nhw yn eu penna nhw oherwydd y record sydd gan y Seintiau Newydd gatra. Ond mae Seintiau Newydd yn cael un anodd i dorri lawr os ti'n licio y system yma yn erbyn Met Caerdydd oherwydd mae'n hogia mor ffit. A dan Will Evans yn sgorio gol o fanna, jyst mynd â hi i gornel a gwych o gol. Os ti'n trio gwneud hynna a ti ddim yn galon iawn, mae'r Seintiau Newydd yn gallu chiro chi o 10 gol i ddim, 9 gol i ddim. Da ni wedi weld o'n digwydd, felly dyna pam mae yna ofn ynddo. Ie, ond tempo oedd y peth ar ddechrau'r gêm i Met Caerdydd a'r tackles gyntaf yna efo Emlyn yn cefn, efo Bradley yn y cefn a mynd trwy pobl a yn 10 rhan mwy o'r amser, ond oeddech chdi'n gwybod oedd yn effeithio pob o gwmpas ac oedd pob yn edrych ymlaen doedd yn torchi llewis am y gêm yma. Ie, wel, digon i ddod. Dros y dyddiau nesaf hefyd, wrth gwrs, o ran y chwaraeon a cofiwch amdano ni ar ôl dydd Dolig, Gwyl San Steffan, ni ar yr ofal. Lle gwell i fod, Cynarfon yn erbyn y Bala, ac mae'r cyfan mor agos yn eto tu'r brig yn uwch Gyngred Cymru. A dyna ni, chi wedi clywed am elf on the shelf, dim shilff digon mawr i ddal yr elves bach ma. Chi'n edrych yn pictiwr, gyfeillion. Mae'n yn braf iawn cael fod Ti'n sbwylio gwallt fo? Ie, sim het o fi. Ho, ho, ho! Fel Ebenezer Scrooge, byddwch chi'n dysgu i fi gael het, byddwch chi, ba hymbeg. Ond jyst wrthon ni gyd, mae'r neges yn un amlwg. Welwn i chi ar ôl y gwyliau, gobeithio gewch chi Nadolig hyfryd gyda ffrindiau a'r teulu. Mwynhewch pob eiliad, welwn i chi ar ôl San Steffan. Felly ni weid, Nadolig llawen i bawb, di credu gweld llawen. Nadolig llawen!